E wonnerschéine gudde Moie gewënscht. Haut hu mer en Angelturnéier an dofir si mer scho sou fréi opgestan, dass mer déi déi fréist Fësch och fänken. Mir kucke eis un, wéi dat genau geet. Haut gëtt de Stream och definitiv méi laang, ass ugekënnegt ginn gëschter. An jo, kucke mer mol, wat mer esou fänken, respektiv wat den Challenge ass. An niewebäi ass nach en aneren Challenge, well, jo, dir wësst et, mir sinn nach ëmmer am Ouschterevent an och am Waasser befannen sech ëmmer nach Gléckseeër. Mol kucken, ob déi elo fir dësen Dag ausgeschalt sinn, ech gleewen zwar net. Ah, déck cool, man! De Marcus huet och scho seng sportlech Kap un. Ha, dat feieren ech. Ech hu mech och gëschter nach schick gemat an ech hunn eppes virbereet, dass dat ganzt Aangelturnéier esou e bëssen Atmosphär kritt. Konnt ee fréier halt net wierklech man. A wann een et elo scho ka man, da këmmeren ech mech och ëmmer e bëssen drëms, dass d'Eventer e bëssen hire Feeling hunn, fir Leit, déi elo net aangele ginn, mee einfach nokucken oder jo grad waarden, Paus man, hunn ech sou e bëssen en Wellnessberäich gemat, respektiv en Ressourceberäich. Sou, wat seet eis d'Melinda? Guten Morgen, liebe Bewohner. Es ist Samstag, der 11. April 2020. Unglaublich, heute findet unser erstes Angelturnier hier auf Starlane statt. Um 9 Uhr geht's los, Ende ist um 18 Uhr. Kommt einfach zum Pavillon auf dem Festplatz und macht mit. Ok, dat heescht mir kënnen an d'Pre-Registration do goen. Ech sinn express sou bësse méi fréi opgestan, well ech lo och nach bei de Quentin an esou ka goen, bëssen ukucken, puer Missiounen an da wann d'Turnéier lass geet, da si mer schonn, hu mer schonn e klenge Virsprong. Yes, ok, voilà. Sou, dat gëtt eis Uniform wéi mer elo attacken. Eng Fëschermutz ugedo mat engem Fëschergilet deen ech gëschter nach krut. An jo déi Box hunn ech och gëschter nach an engem Ballon krut mat de Surferschong. Denke sou si mer gutt ageriicht. Mir kréien eng Pyramid! Dat ass jo cool. Wat ier mer op de Festplatz ginn, stellen ech déi awer iergendwou hin. Eng Pyramid ass natierlech nice an déi géif ech gären hei, mengen ech, plazéieren. Stëmmt, ech war gëschter och an enger Stad, wou Sternschnuppe gefall sinn. Och Sternschnuppen hu mer fir opzerafen. Waart mol, déi misst esou ganz gutt do stoen. Ech fannen eng besser Plaz fir se. Oder wann dir eng besser Plaz hutt, einfach Bescheed soen. Sou, déi Starbits sammele mer och mol schnell nach an. Flaschenpost och. An da gi mer Richtung Richtung Festplaz. Ja, dir gesitt och, d'Sakurabéim sinn lo leider fort. Mir hunn nëmmen nach gréng Beem. De Despawn-Moment vun de Sakura-Blieder war gëschter um 5 Auer an net um Punkt Null. Dat heescht bis 5 Auer moies konnt der nach schéin farmen. An sou trenne mer eis vum Sakura-Event. Fir déi op der Südhalkugel gëtt dat am November eréischt a fir eis kënnt et halt d'nächst Joer, wa Golden Week a Japan ass, erop zréck. Déi Kierchblüttenhäufchen, déi raumen ech nach deemnächst fort. Sou, an hei gesitt der meng Plaz. Dat do gehéiert zum Spill, mee hei vir hunn ech e bësse schick gemat. Hei ass en Dësch fir mëttes mat den Bewunner z'iessen. Et gëtt Zopp. An dann hu mer hei e bësse Ressourcen, Köderen an eng Aangel fir déi, wann eng Aangel sollt briechen. Keng Angscht, ech hu virgesuergt, mir hu 4 Aangelen, 5 souguer, dat misst an sech duergoen. An ech denken, da schwätze mer emol mat eisem Beaver-Kolleg. Deen hu mer nach guer net an der Stad gehat. Dat ass deen, dee respektiv dat nämmlecht ass wéi de Carlsen, just wat Fësch betrëfft. Jo, jo, jo. Wer ist bereit zum Angeln? Lomois. An deen ass och nei. Also et goufen ëmmer zwee Stéck, et gouf e Chamäleon an nach esou en Otter oder esou, nee e Biber, et war e Biber, en Otter war nach eppes ganz aneschters, ech mengen deen ass och guer net méi am Spill, déi sech dorëms gekëmmert hunn an déi sinn iergendwéi ausgetosch ginn, déi waren anscheinend ze krass, keng Ahnung. Und hoffentlich auch du. Wer auch immer du bist. Ich bibere hier das große Angelturnier aus. Und du kannst es sicher kaum abwarten auszuwerfen. Das Turnier geht um 9 Uhr los, also polier besser schon mal deine Angelhaken. Okay, also hei kënne mer nach näischt man bis dass d'Auer schléit. Dann hu mir elo e bëssen Zäit fir mat de Konkurrenten ze schwätzen. Okay, hie gesäit dat als Entspannung un. Mir wëllen awer gewannen a probéieren déi geheim 300 Punkten do ze knacken. Ass haut e Fësch am Sand an der Mini-Werkbank? Ah, déck schued. Wär e Fësch gewiescht, wär déck gutt. Sou, d'Frühaufsteher kréien dann och scho mäi Rübenpräis gesot. Ah nee, sou e Schrottschaf hunn ech eng Zäitchen als Kleederschaf gehat, well ech keng aner hat. An dat ass de Wahnsinn, wann dat zerfält, wann s de et nëmmen ukucks. Selbst kafe mir eis net 8 Sternis, ja dat ass décke Minus. Sou. Dann hu mer nach en Telefon, eng Liege, also eng Hängematte, déi zimmlech cool ass, an esou eng Lottomaschinn. Mä bei allem 4 hunn ech keen Interessi. Sou. Of, hien huet sech och sportlech scho prett gemeet. Okay. An ech gesinn och schon Knusper oder Knuspi. Alles prett sou fir ze aangelen. Déck cool, dass se elo och sou Mutzen undinn. Ha, déck nice. Ech stellen es kuerz eppes hei virun d'Dier. Dat kritt nämlech den Knuspi nach geschenkt virun Ouschteren. Hunn ech leider ze vill. An jo, ech hat him schonn d'Mutz geschenkt an et gesäit déck domm aus, wann et den Hutt un huet. Hä? Ech kann dat net no vir réckelen. Ah, nëmme well hatt am Wee war. Okay. Ja, voilà, dat ka sou do stoen. Dann net. Ah, do hu mer d'Ilona. Sinn alleguer déi sportlech Jackette un. Also si hunn quasi déi gläich Idee wéi ech gehat hunn. An da gi mer nach mam Quentin schwätzen. Da si mer scho bal fäerdeg. D'Starbits an d'Fläschepost an alles sammelen ech och nach an. Sou, mam Quentin brauche mer eng Leeder, dat wäerte mer awer och deemnächst änneren. Do kënnt och eng. E kritt hei seng Trap erof oder sou, keng Ahnung. Mol kucken. Ah, hien plënnert nach an. Sou, an da misste mer och mat all Bewunner geschwat hunn. 23, dat misst gutt sinn. Yes, perfekt. Perfekt. Do uewe gesinn ech nach e Fossil. Hu mer och nach e Schrëtt bei den Eugen. An da fänkt dat schéint Angelturnier deemnächst och un. Déi Äscht kann ech och all sammelen. Well wann eis Aangel brécht, kënne mer domadder eng nei bauen. Dat ass guer net sou onpraktesch, denken ech mol. Camper ass net méi do. An hei war och lo kee Fossil méi. Do awer. Villäicht. Yes. Ja, ech gleewe kaum, dass mer haut iergendwéi nach eppes am Museum fëllen. Dat wär éierlech gesot ze schéin. An enker Richtung Tom Nook Haus Punkte sichen. Och hei kucke mer ënnerwee, ob mer näischt Opfälleges gesinn, wéi dat doten. Sou. Ech spiere lo schon d'Hëtzt, also haut gëtt en mega waarmen super Dag. Ech schwätze vun dobaussen, ne, vum vum richtege Wieder. Herrlech. Maja dann, mir hunn wierklech gutt Zäit. Brauchen eis net ze stressen. Si pünktlech fir d'Turnéier dann do. Black, ich bin einfach überglücklich, dass du beim Bau des Camping geholfen hast. Uns erreichen, ja. Träume werden wahr. Yes, ok, also den Tom Nook huet erëm e bësse Story fir eis. Brauche mir awer elo de Moment net ze man, respektiv haut a muer komme mer safe net dozou. Aber du kannst auch selbst aktiv werden. Du kannst nämlich ab sofort per Amiibo Gäste auf den Campingplatz einladen. Yes! Okay Leute, Shoutout geet eraus ween d'Sophie Amiibo Kaart huet, onbedéngt bei mer mellen. Ech wëll déi Kaart onbedéngt scannen. Jo. Ja, also wéi gesot, wann een se huet, onbedéngt Bescheed soen. Ech wëll d'Sophie nämlech a meng Stad kréien. Dat wär jo mega cool. Ech, éierlech gesot, ech, ech wäert elo de Rover scannen. Éierlech gesot weess ech net, wat da geschitt. Ah, ech wusst dat emol. Da waart, ech trenne kuerz d'Verbindung. Dat ass och sou domm. Firwat geet dat net anescht? Firwat geet dat nëmme wann de Controller disconnect, äh, net un de LAN-Déngen ugeschloss ass? Okay, dann huelen ech kuerz de Rover aus menger Këscht raus. Den Olli, dee Gudden. Ech hat hei mäi Pult bësse geraumt. An dat eent oder anert ass. Ups, lo war ech schonn ze lues fir de Scanner. Hei läit en. Ech hu guer net missen d'Këscht opmaachen. Sou, wann ech deen an d'Grapp huelen, kippt hei alles ëm. Sou, Moment. Kuerz alles erëm riichten, dass hei d'Uerdnung erhale bleift. Muss mäi ganzt Pult ëmraumen, well, jo, wéi gesot, wann ech streamen, da wëll ech en anstännegt Setup hei hunn. Okay, dat ass iergendwéi nach net gaang. Wahrscheinlech huet déi eng Kaart gestéiert. Ech hunn der nämlech zwou an enger Scheek hei. Also nach eng Kéier, ween d'Sophie huet, d'Rosie op Englesch, onbedéngt Bescheed soen. Erkanntes Amiibo Olli. Dat geet! Ja, einladen. Ah. Ja, wëll ech. Ech wëll d'Melinda eng zweet Kéier an der Stad hunn. Dat ass ja sou domm, Mann. Ech muss onbedéngt d'Sophie kréien. Ech wëll hatt. Ja, einladen. LOL. Ah, okay. Dat ass méi sou eng Art Easter Egg. Iwwerens Hacker, also lo net Hacker, mee Leit déi bësse sou gekuckt hu wat am Spill sou bëssen dran ass, déi hu sech hannert d'Théik gehackt an d'Melinda konnten ustoussen an d'Melinda rëselt dann, also hatt huet jo sou zwou Klacken um Kapp an déi rëselen halt wann hatt beweegt gëtt. Wéi gesot, d'Hacker wëssen net firwat dat dran ass, mee si ginn dovun aus, respektiv déi meescht ginn dovun aus, dass et och Eventer ginn, wou d'Melinda halt dobaussen op der Strooss ass. An deeër Meenung sinn ech och. Ech sinn souguer der Meenung, dass et en Dag gëtt, un deem d'Postamt hei zou ass, ne, sou als Feierdag. Chrëschtdag oder esou villäicht. An doduerch kann een dann d'Melinda untreffen an der Stad, et unstoussen an dann déi Glacken do uewen bimmelen loossen. Sou, also Misserfolleg, leider keng Chance gehat iergendeen anzescannen. War mer awer och bewosst, ech hunn nämlech nëmmen d'Haaptcharakteren aus der Main Series an Amiibo-Form hei a leider keng Amiibo-Kaart vun engem richtege Bewunner. Sou, lo ginn ech nach eng Kéier erop Richtung Musée an dann dierft et och schonn Zäit sinn fir ze aangelen. Dat lescht Lach hu mer elo net fonnt. Dat heescht mir gi mat 3 Fossilien dohinner. Ja, hei fand ech och géint. Ja, dat Pferd fanne mer da am Laf vum Dag nach, denken ech. Den Nadonation, salut! Ah, ça va och scho sou fréi moies wakereg. Wëllkomm am Stream. Och scho prett fir d'Aangelturnéier? Spills de Animal Crossing New Horizons? Ziel, ziel mer. Analysieren. Ah, mir hunn se alle 4 awer fonnt. Oh. Dat ass nach ze fréi. Okay, e verschafft dat nach net sou richteg. Nicht nur ein Fund. Ma et wäert jo wuel eppes derbäi sinn, oder? Leider net, oder? Ja. Ah, déck schued. Da ass näischt derbäi. Mee wéi gesot, dann droen ech dat alles nach eng Kéier op dem Discord-Server an. Archelon Hinterteil, uh. Uh. Ech mengen, et ass een um Server, deen dat sicht. Looking for Archelon Hinterteil, yes. Schreiwen dir just kuerz un. Ass zwar nach net online, mee da weess e Bescheed. Dat ass da säin Bernstein, Megaceraptos-Schwanz an Ankylosaurus-Schwanz. Hei steet elo keen genauen Déngen. Ok, dann droen ech déi kuerz an. Den Ankylosaurus-Schwanz hu mer zweemol. Zweemol. Dann de Megaceraptor-Schwanz hu mer och zweemol. An de Bernstein, deen hunn ech meng ech och duebel. Jo, genau, do. Sou, de Bernstein. Dann hu mir eis Fossile fir haut geupdate. Leider wor nix dobäi. A mir siche weiderhin Diplodocus Schwanz an Parasaurolophus Torso. Holzspiegel, oh nee, deen hu mer schon, jo. Dat ass awer wierklech e basic Item, dat hätt ech net an d'Flassepost aprogramméiert. An d'Häschen-Tapete, jo, dat ass och bewosst. Ech kucke just bei menge Kollege kuerz. T-Island, wéi war dat scho méi? Hunn ech deen och geaddt? Nee, hunn ech net. Sou, Luc ass geaddt. Jo, deen aneren hunn ech awer leider net. Dat ass awer net sou wëll. Den Fossil ass da fir hie reservéiert. Dee geet Richtung T-Island. Ech mengen, dat ass säi lescht Fossil. Dann huet hien de Musée vollstänneg. An hien huet mer esou vill Fossiler scho geschenkt. Wéinstens bei engem Fossil kann ech him dann hëllefen. An och mir si kuerz virun der Vollendung. Äh, nee, ablegen, net platzieren. Dofir bass de e bëssen ze grouss. Äh, Archelon Hinterteil ass et, ne? Ja. So. D'Archelon Hinterteil, dat stellen ech mol heihinner. Ah ja, okay, och dat Dingens. Jo. Dat geet mat der Post fort. Sou, lo ginn ech nach kuerz. Hunn ech gëschter eigentlech keng Musek bestallt? War keng Musek an der Boîte. Okay, hunn ech dat halt vergiess. Ech hunn eppes lass ginn. Dat do geet an de Schaf. Mol kucke firwat dat gutt ass. Do hu mer der elo 5 Stéck. Warscheinlech kënne mer domat eppes craften. Ginn ech lo mol dovun aus. Nach keng 9 Auer. Dann hunn ech nach Zäit fir bëssen an de Katalog ze goen. Kuck mol esou wat et esou gëtt. Ech hu mer gëschter déi do Kaart kaf. Ah, si ass net méi hei dran. Ah, well ech se ageléist hu wahrscheinlech. Mee op jiddefalls déi Stänn, déi dobausse stinn, hunn ech mer hei kaf. An jo. Déi verschwannen also wat soubal een se ageléist huet, well ech konnt se zweemol do kafen, déck onlogesch. Sefarali 2001 Ja, kee Fan dovun, dat ass e bësse schnulzeg. Mee fir d'Komplettéierung kafe mer et. Mhm. Lo hu mer alles gemeet, wat mer esou maache konnten. Ech kann elo nach e bëssen d'Blummen netzen. Och de Modeschnëdder ass nach zou, mécht och réischt um 9 Auer op. Wat huet e a senger Schaufenster? Scho mol direkt näischt Interessantes. Mee, dat hunn ech gëschter Iech vergiess ze soen, déi zweet Schwëster, Also d'Sina oder d'Tina, keng Ahnung, weess net méi, huet awer nach déi typesch Storyline do, wou se ëmmer méi oppe gëtt fir eis. Gëschter huet se déi éischt Kéier ugefaang, bësse méi speziell Wierder ze soen. An doduerch gi mer halt wierklech all Dag dohinner. Well och do zum Schluss, ech si mer sécher, dat ass en Achievement. An déi Quest wëlle mer natierlech och vervollstännegen. D'Blummen, déi sortéiere mer och nach iergendwann besser. De Moment musse mer awer eis sou zefridde ginn. Ech netzen hei guer näischt. Ja, okay. Also si labberen nëmmen iwwer Turnéier. Dat heescht, haut kréien ech verschidde Saache safe net gemat. Mee dann ass dat halt sou. Geldsteen. So, voilà. Ben ass och scho waakreg. Ass scho prett fir den Turnéier. An d'Ballonen déi, wann et net grad een anstännegen ass, da loosse mer se iwwert eis fléien. Ech mengen där Eeër hu mer wierklech genuch gesammelt a brauchen déi definitiv net méi. Mir waarden elo op déi lescht Minutt an da geet d'Turnéier lass. Ah kuck de Benj steet och schon hei fir prett ze man. Äh, do ass awer dann en normale Ballon. Äh, den huele mer dann och mat. E Werkzeugbrett. Äh, so, okay. Dat ass eppes fir den Dësch, oder wéi? Nee, fir d'Mauer. Okay. Kucke mer eis nach kuerz un. Mir hu jo Zäit. Ah, esou eppes. Jo, ok. Also am Fong kee Fan dovun lo direkt. D'Faarf gefält mer lo net, mee passt awer iergendwéi heihinner. Esou gesäit bessen domm aus, ne? Sou hänkt et schon erëm e bëssen ze héich. Komm, kënnt mol fir d'éischt an d'Lager. Wéi gesot, fannen ech awer elo net esou ellen. An ech hunn d'Glacken héieren. Dat heescht, mer si prett fir dat grousst an alleréischt Angelturnier. Hallo miteinander, das Frühlingsangelturnier hat begonnen. Jo, ech krut nach en Item. Jetzt wird angebissen. Das Angelturnier ist hiermit eröffnet und alle so njuck. Ähm, meine Damen, meine Herren, liebe Tiere, ich bin Lomeus, Lomois. Die Regeln des Angelturniers sind leicht. äh, fange innerhalb von drei Minuten so viel wie möglich. Ah, so. Oh. Okay. Also et geet ëm d'Menge. Punkte eintauschen. Null Punkte. Okay. Also mir hunn nëmmen 3 Minutten Zäit fir alles ze fänken. Oh Gott, ech si sou schlecht am Angelen. Okay, dann ab, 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 ab. Ech hu keng Ahnung wat ech soll fänken. Gutt, dass ech Köder gebaut hunn. Dee bäisst scho mol direkt un, dat ass gutt. Komm, komm, schmäiss Köder ran. Keng Ahnung, wou ech soll angelen. An ech hoffen, dass keng Eeër optauche lo. Oh Gott, ech si sou schlecht am Angelen. Komm, bäiss un. Komm ubäissen. Jep, décken Iischbert. Sou en, na eng Bachschmerle. Ech weess guer net wat déi Fësch fir Punkte ginn. Huet dat een um Schierm? Ah, ass och egal. Mee mir solle jo fir den Haaptgewënn 300 Punkte sammelen. Ech hoffen dass dat machbar ass. Ech hu keng Ahnung, dass mer elo nëmmen 3 Minutte fir dat Event Zäit hunn. Dat ass jo locker. E Sonnenbarsch. Ok, fair ass dat gréng. Hu mer elo schonn 10 Punkten. Deen hunn ech verjot. Ech gi mol un d'Mier, well do vläicht besser. Ah, d'Seebaarsche sinn awer och do, ne? Eieieiei. Ja, komm, probéier hei nach eng Kéier. Also, et ass scho gescheit, sech Fudder virzebereeden. Okay, iergendwéi mengen ech sinn awer d'Fësch och gescriptet, also et kann ee lo net sou krasse Shit fänken. Ech gi mol un d'Mier. Kënnt och nëmme sou klenge Fësch raus, okay. Dann ass dat wahrscheinlech sou. Makrele. Gëtt déi méi Punkten? Kritt een um Mier méi Punkten? Mir hunn net méi esou vill Zäit. 5 Fësch, ass dat gutt? Ass dat schlecht? Kann dee Klengen nach ubäissen? Komm! Komm, bäiss un. Och dat ass souguer neit. Dat kënne mer awer och net spenden. Jo, ok, elo geet net méi duer fir nach e Fësch ze fänken. 6 Fësch. Die Runde des Angelturnier ist vorbei. Ok. Firwat krut ech elo nach En Achievement? Ah, fir all Angelturnier muss een eng Kéier matman, ne? Jo, ok. Also et ginn der 4 Stéck iwwer d'Joer verdeelt. An moie Ben, ne? Ech war lo e bëssen am Drock wéinst dem E-Sport. Da kucke mer mol wat mer elo gewonn hunn oder ob mer nach eng Kéier däerfen. Respektiv hunn ech mäi Seepfäerdchen? Nee, dat muss mer nach eng Kéier nei fänken, well äh nee net de Rettungsdéngscht ruffen. Wat? Ech kucke just kuerz am Pokédex. Ja, dat ass registréiert. Ok, dat muss mer onbedéngt nach eng Kéier kréien fir den Eugen. Was du in einer Runde des Turniers an Land ziehst, landet in der Kühlbox. Sieh mal nach. Du solltest du nicht wissen, was du mit deinen Fischen anstellen sollst? Ich kaufe alles. So, mir hunn 6 Fësch. Da es mindestens 3 sind, kommt ein Bonus drauf. 8 Punkte, wat? A wéi soll een do 300 Punkte man? Wat? Oder ginn déi iwwer d'Joer gespäichert? Äh, okay. Dat huelen ech mer mat. An déi kann ech him och lo verkafen, oder wéi? Verkaaft mer einfach. Mee et kann een och dann nëmme maximal 10 fänken, oder? Du hues en Ee gefëscht? Oh krass, mir hate guer keen Ee. Dann hate mir jo nach déck Chance. An ass et lo riwwer, oder wéi? Ech wëll mitmachen. Nee, mir kënnen et nach eng Kéier probéieren. Okay. Hä? Déck komesch. Fische verkaufen. Am Fong, well mer d'Baschmäerle dräimol hunn an dofir och Statue ginn. Hunn ech jo gëschter bei dir, Ben, gesinn. Halen ech déi mol, wann hien als normale Privatboy duerch d'Stad geet. Mee anscheinend kann een nach eng Kéier probéieren. Dat heescht, mir hunn nach Chance op besser Präisser. Punkte kënne mer eis jo, also Präisser kënne mer eis jo och nach net ukucken. Sou, dir bleift mol einfach hei. Dee Biber wäert se jo elo net friessen, wann ech fort sinn. D'Seepfäerdche stellen ech mer an de Gaart. Dat geet herno bei den Eugen. Dee kritt herno nach eng Spätliwwerung. Voilà. Da bauen ech mer kuerz neie Köder. An da gi mer nach eng Kéier spillen. Dat schéint jo esou ze goen. Brauche mindestens 10 Punkte fir mol an dee Souvenirshop iwwerhaapt eranzekucken ze luussen. Sou, mir man neie Fëschfudder. Mee et kann een och Eeër fëschen, dat ass jo déck mies. Mir kann awer puer mol spillen, dat ass awer gutt. Wann elo nëmmen 3 Minutte gewiescht wären, wär et bëssen lame. Mee bon. Ech probéieren elo nach eng Ronn mat Äerch an ech denken, vue que dass mer dann alles gesinn hunn, also et geet mer ëm den Souvenirshop, dee wëll ech iech halt scho gär weisen, si mer dann um Schluss vum Part, also gëtt en e bësse méi laang. Sou, ech hunn och eng, ech menge eng Bastelaufgab geléist. Ja, eng mol 2 Aufgab. Näischt Besonneresches. Awer einfach Punkten. Ja, ja, mee ech weess halt net wat fir Punkten déi Fësch ginn. Et geet ëm d'Unzuel, ne? Et geet guer net ëm wat ee fëscht. Ja ja, ass mer scho bewosst, mee ech wollt halt un d'Mier kucke goen, wat een do sou fëscht an jo, keng Ahnung, et ass d'Unzuel, ne? Jo, egal ob ech lo e Seepfäerdchen oder en Barsch fänken, läuft net. Yes, ech wëll mitmachen. Wat? Ah, ah lo froe mer Geld? Oh wow. Ok, also déi éischt Ronn ass gratis an dono däerf een bezuelen. Ma merci. Ok. Ma dann schmeiss hei mol däi Fudder ran. Ja, tauchen och nëmme sou ganz kleng Fësch op. Wéi schléit de Spiller an enger Stressituatioun? Quali schéint egal ze sinn, jo. D'Haaptsaach d'Menge ass do. Ma dann looss eis souvill rausfësche wéi nëmme geet. Ech muss zwar soen, et mécht Spaass, also et ass awer ganz cool. Mee grad déi ganz Aangelturnéier a Käferturnéier waren nach ëmmer top. Also et huet mer nach ëmmer déck vill Spaass gemat. Sou, déi 3 Punkte Bonus hu mer da scho mol. Oh, oh nee, dat ass en Ee. Dat ass en Ee. Am Fong misst ech dat verjoen. Ja, komm, verjo dat. Sou. Dat ass en Ee, dat brauch mer net ze fëschen. Nee, lo dréint dee sech ëm. Déi sinn dach och bezuelt vun deem Biber. Döbel, keng Ahnung ob mer dee schonn haten, ech mengen awer schonn. En Neon Salma, okay, deen hat mer och nach net. Also den Eugen kritt souguer nach bëssen Variatioun haut geliwwert. Ah, wann deen nach géif ubäissen, kéint mer nach en e siwente kréien. Nee! Ah, nee! Fail! Ech zéie sis an deem Moment zréck, wou en gehookt. Brauchen déi natierlech och rëm 20 Stonne bis dass déi aus dem Waasser kommen. Rëm 6 Fësch. Jo, mam Fail wäre 7 gewiescht. Schmäissen nach ee Fudder ran. Ech mengen dat geet net méi duer. Vläicht däerf mer deen nach fëschen? Däerf mer deen nach fëschen? Komm, bäiss un! Ja, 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 komm! Ah, schued, deen huet net méi gegëllt. Okay. Ma dann däerf mer elo an de Shop kucken. Also 16, äh, ja, okay, also Punkte si wierklech d'Unzuel. Äh, gutt ze wëssen, ja. Dann war mer awer déi éischt Ronn guer net sou schlecht. Äh, dee geet sécher mat. Déi aner weess ech net, dat kontrolléieren ech lo direkt. Mee da war mer guer net sou schlecht, och mam Hin an Hierlafen. Mir hate lo et op 7 gepackt a wann een dat de ganzen Dag mécht, denken ech, kritt een eng anstänneg Unzuel u Punkten. Wéi gesot, ech spillen dat dann off-cam nach e bëssen duerch. Vlä also wa mer elo de Präis gesinn, soss kritt der en Owend enker en Update. Sou, deen ass net gestift an d'Seepfäerdchen och net, de Rescht misst awer alles gestift sinn. Ech ginn dat enker schnell duerch. Jo, den Döbel ass och gestift. Jo, dat ass sou wéi ech mengen. Ok, da verkafe mer eis kuerz. Ähm, ja genau, d'Souveniren wëlle mer eis ukucken. Punkte eintauschen. Mir hu mindestens 10, dann däerfe mer dra kucken. Ah, hie gëtt eis einfach esou eppes. Ah sou, ech hu geduecht mir däerfen eppes auswielen. Fischabklatschdruck, wat? Dat ass och virun d'Mauer. Ah, okay. Vun engem Kaiserschnapperl-Bild. Jo, kann sech do hänke bleiwen. So. Ok, sou gesäit also dat Turnéier aus. Dann fëschen ech mol, waart mol, a wéi gesäit et elo eigentlech aus? Hunn ech do meng 16 Punkte verluer? Ah okay, 10 Punkte hunn ech ausgetosch, okay. Äh, okay. Jo, soll ech lo 300 Punkten um Stéck sammelen oder ëmmer mat 10 Punkten zeréckkommen? Hä, dat weess ech lo och nach net. Naja, egal. Wann et en Update gëtt, dann soen ech iech Bescheed. Ech soen an dëser Stell, denken ech, Merci fir d'Nokucken. Et ass awer méi kuerz gi wéi geduecht. A mir kënnen nach bei den Eugen trëppelen, mir hu jo Zäit. Mee wéi gesot, dir gesitt elo wéi et leeft. Et ass och kee Katalog wou ee ka kucken, dir kritt einfach iergendeppes vun him. Wat mer elo als zweet Item géife kréien, wa mer elo enker fësche géifen, keng Anung. Ech bereede souwisou elo nach Fëschfudder vir, fir déi nächst Ronn ze starten. Ech denken ëm déi 7 Fësch pro Ronn ass awer machbar. Méi gleewen ech kaum, dass dat méiglech ass. Do muss ee schonn zimmlech vill Gléck hunn. Mee ech mengen, mir hate lo och en Ee, wat bëssen domm war. Mir stiften elo nach déi zwee Fësch. Gutt, dass een déi behale kann. Wär bësse schued, wann déi lo fort wären. Sou, déi si weg. Jo. A sou, genau sou leeft dat Turnéier dann of. Mécht awer Spaass, muss ech soen. Ass ganz gutt. Mee wéi gesot, déi ganz Turnéieren waren am Fong ni wierklech schlecht. Konnt ee sech, ech mengen a verschiddenen Deeler konnt een halt sech einfach d'Nuecht virdrun Haie fësche goen an déi dann do ofginn an dann huet een absolut gewonn. Do huet een ni misse Fësch den Dag selwer fänken, well et ëm d'Gréisst gaang ass. Awer jo, ass halt elo net méiglech, well dat alles an e Minispill eran erafléisst. An déck cool, dass mer en Riesen, eng Riesensternsplitter och kruten. Leien hei nach Stären um Strand? Soen d'Bewunner eigentlech wat se scho geangelt hunn? Nee, okay. Si laberen nëmme vum Hype. Oh kuck, hatt aangelt souguer, si zwee aangelen souguer. Déck nice. Jo, also d'Format vum Turnéier ass bëssen anescht ginn, dofir. Moment, du bass rout, du gees mat. D'Format vum Turnéier ass e bëssen anescht, also net sou, dass mer et elo de ganzen Dag kënnten man, na also am Stream, ech man et sécher de ganzen Dag nach. Fir esou vill Punkten ze sammelen wéi méiglech. Ech liesen och kuerz duerch ob et do wierklech eppes Spezielles gëtt oder net. An dat ass Aran Mustard Strickjacke. Ok, gesäit lo net sou speziell aus. Jo, wann een de Bonus kritt, kritt een ab 3 Punkte geschenkt. Mee meng Fro ass halt nach, Gëtt et eng Maximalpunktunzuel? A kann een och eppes anstänneg gewannen? Wéi gewënnt een Turnéier? Andeems een einfach de ganzen Dag vill fëscht an déi meescht Punkte sammelt? I guess so. Markus fëscht gär bei mir am Gaart anscheinend. Do fënnt en awer net vill. Jo, gëtt net wierklech erkläert, mee ech hu schonn héieren, dass d'Spill do engem net entgéint kënnt an dass iergend sou eng Punktendifferenz muss erreecht ginn. Wéi? Wär kann ech kee Köder man? Ah, hunn ech schon alles ver... Ach Gott, dat geet sou schnell, hä? Jo, alles verbraucht. Ja, da farmen ech halt erëm Köderen an da probéieren ech mäi Gléck an der nächster Ronn. Oder ech probéiere mol einfach ouni Köder eng Ronn ze packen. Komm, probéiere mer eng Kéier eng 3 Minuten. Yes, okay, dann let's go. Äh, da muss man lo mol Fësch fannen, ne? Also mat Köder ass definitiv méi einfach. Ja, okay, mat Köder ass et definitiv méi einfach. Mee do ass een. Bäisst den un? Okay, den hu mer. Komm, komm. Wäsch, wäsch, wäsch. Nächsten. Do ass nach een. 5 Fësch 7 Punkte krut. Jo, bei 6 Fësch sinn et dann 8 Punkten. Ok. Wahrscheinlech gëtt et do awer nach e Bonus, deen drop geet. Oh Gott, ech lafe mer hei alles dout. Komm, wéinst de Bonus muss mer nach packen. Do ass nach e klengen. Kuck mech un. Yes. Okay, dann hu mer déi Pluspunkte scho mol. Geh aus dem Wee, Mann. Oh, da ass en décke, mee dat ass halt sou domm dee, ne? Ech bleiwe bei deene klenge, well dat ass safe keen Ee. Komm, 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 bäiss nach un, komm. Fischi! Ah, vergiss den. Komm, geh weiter. Dee komme mer net drun. Do ass nach een. So, a wa mer elo schnell sinn an nach een direkt ubäisst, ja, 20 Sekonnen, kann e bësse knapp ginn. Ech gesinn och kee Fësch méi. Dës Ronn geet da mat 5 Fësch zu Enn, also sou ëm déi 5 bis 8 Fësch ass méiglech an enger Ronn. Do wär nach een, mee dee gëllt och net méi. Nee, vergiess et. Ok. Du krus en Duerffisch, also du krus eppes anescht wéi ech. An da sinn déi random, ok. Mee ech denken et gëtt eng e Pokal wann een 300 Punkten huet. Ech wäert dat och lo nach live noschloen ob et sou eppes gëtt oder net. Mee ech si gewarnt ginn dass sou eppes existéiert. Ech kucke kuerz no, da wësse mer béides. New Horizons. Angelturnier. Kann natierlech och falsch sinn, wat hei steet, ne? 100 Fësch soll ee fänken, Ben. 100 Fësch soll ee fänken an dann seet en, dass, dass en der eppes per Post schéckt. Also 100 Fësch brauch een. 7 Punkten, nice. Dat heescht fir 10 Punkte kënne mer ëmmer eppes siche kommen an beim honnertste Fësch, äh Moment, Moment, net mat him schwätzen. Ja, dann fänke mer 100 Fësch am Livestream. Da bleiwe mer live. Äh, der Kühlbox war näischt Gescheits. Alles verkaufen. Ja, da man mer déi jo déck plus, man. Lo hu mer eis Sue schon nees ran, déi mer verbëtzt hunn. Äh, ja, komm, dann man ech zwar och keng Köder lo. Mir maachen einfach mat. Let's go. Keng Ahnung bei wéivill Fësch mer sinn, mee hie seet eis halt soubal mer 100 gefaangen hunn, dass en eis eppes schéckt. Sou, ähm. Kascht halt all Ronn, mee 500 Sternis ass halt och net wierklech deier. Vun dohier hunn ech domat lo kee Problem. Ech fänke mol esou en décke Fësch, mee ech soen iech direkt, dat ass en Ee. Ah, do kéint, misst net onbedéngt en Ee sinn, kéint nach e Barsch sinn. Nee, huet awer schonn d'Gréisst vun engem Ee, jo. Ok. Also sou ëm déi Gréisst ass en, ass en Ee. Dat ass eng schlecht Ronn. Do kréie mer jo anscheinend guer näischt. Kënnt awer och mol vir. Si fänken zu 3 am guer näischt. Ass gutt sou, da bleiwen déi grouss Fësch fir eis. 7 Fësch, 9 Punkten. Ok, gëtt dat nach e Bonus. Si frou dass ech mer Fëschfudder gecraft hunn, mee muss ech schon onendlech vill craften fir e bëssen eppes ze hunn. Sou, mir hu lo grad mol ee Fësch gesammelt. Sou Ronne mussen et leider och ginn, wou net vill ubäisst. 3 Fësch géif ech awer scho gär hunn. An den drëtte Fësch ass nach machbar. Wann elo nach ee schéine spawnt. An jo, Eeër kënnen och spawne mat Fëschfudder. Do ass een. Komm, Dude. Yes. Okay, déi 3 hu mer scho mol. Jo, jo, sou steet et op jiddefalls um Wiki. Wéi gesot, méi weess ech och net. Ech hunn och de offizielle Guide net heiheem. Ech hätt en zwar gär bestallt, mee ech krut en net méi. Komm, bäiss. Dat ass den Däiwel, Mann. Sou, da gi mer erëm zréck. Fënnef Punkten. Ja, alles verkaufen. Dann ähm, Souvenirs. Äh, ech kenne Prabbeli. E Fischchen. Ja, okay. Si seng Saachen eigentlech, dat ginn ech och nach kucken. Sinn déi iergendwéi onverkäuflech oder ass dat Schund? Nee, okay, dat sinn awer anscheinend Items, okay. Dann, ja. Da géif ech soen, da spille mer eng weider Ronn. Fischen. Oh, schaffs du mat Köder, Ben, oder ouni? Well, keng Ahnung, ech misst lo nei Teppechmuschele sammelen, erëm Köder virbereeden an dat géif mech e bësse sacken. Et geet zwar wahrscheinlech méi schnell, mee bon, wat soll ech soen, ouni, jo, wann s du ouni scho 7 Fësch gepackt hues, da maache mir och ouni. Eenzege Problem, wat haut halt wierklech nervt, ass, dass en ëmmer d'Ouschtevent am Gaang ass an doduerch halt och d'Eeër. De Big Rip sinn. Déi nächst Kéier raumen ech och alles wat hei um Steg ass op d'Säit, dass ech iwwerall fësche kann. Mee bon, wéi gesot, ech konnt mer d'Turnéier halt guer net virstellen. Lo wësse mer jo wéi et leeft. An mir hu jo nach 3 anerer am Joer. Wann déi komme bereeden ech d'ganz Stad sou vir, dass mer iwwerall top Spots hunn. Bis dohin hu mer och Terraforming, dann fuddele mer einfach mam eis einfach eise private Séi man, wou mer schéi fësche ginn. Ah, wou sinn dann déi ganz Fësch do sinn? Buddels ee Lach nieft dem Otter an mëss et esou, dass d'Fësch net aneschters spawne kënne wéi op enger Positioun. Hänkt de Fëschspawn dovun of, wou eppes stoe kann a wou net? Dat wär jo cool. Ech giff einfach ronderëm d'Rathaus alles Waasser man an soss néierens. An dann nëmme ronderëm dem Rathaus de ganzen Dag fëschen. Oh Gott. Sou, mir hunn erëm eis 3 Fësch. Fënneften ass och nach méiglech. Also da géifen optauchen. Do ass en décken lo grad gespawnt. Kéint awer och en Ee sinn. Hoffe mer mol, dass e Seebarsch. Ah, dat ass eng Kliche, ne? Ja. Okay, huele mer mat. Déi ass lo gutt komm. Déi ass gespawnt, déi huet eis Gléck bruecht. Sou, déi fänkt mer dem Benjamin hei fort. Wa lo nach iergendwou ganz klenge géif optauchen. Dann, nee, vergiesst et. Kréie mer net méi hin. Oder? Nee, kréie mer net hin. Äh, Neiker, Neiker, Ben, ech muss nach liesen. Buddels een Lach nieft dem Otter an mëss et esou dass d'Fësch net anescht spawne kënnen wéi eng Positioun. Ass dat Geld? Ma tiptop, dann hu mer jo gratis Sue fir enker matzespillen. Jo, dat war erëm eng besser Ronn. Da kucke mer mol wéini mer déi 5, déi 100 Fësch erreechen. Ah, mam Köder, jo, ok. Ah, um Stra-, du schwätz vum Köder farmen. Ah, ok. Moment, ech ginn hei random vun engem. Äh, ok, dat ass lo e bësse random. Kann ech, hunn ech lo keng Zäit fir mat ze chatten. Ja, verkaf alles weg domat. 3500 Steng ist easy. Ech ginn an der Zwëschenzäit och eppes iessen, ja, méi spéit. Also mir maachen och eng kleng Paus. Äh, andere Frage. Ech wëll nach dee ganze Fësch, deen ech an der Täsch hunn, verkafen. Sou, an net dass mer et vergiessen, mir maachen elo in-game eng kleng Paus a gi bis bei d'Modeschneider. Ah, mir kënne Schäissdreck fir op de Kapp kafen. Oh, hallo Black. Geht es dir gut? Du machst zumindest so den Eindruck. Zu dumm, dass ich dir nicht einmal eine Tasse Tee anbieten kann. Gesitt der, elo schwätzt et halt méi. Déi lescht Streams huet et ëmmer nëmmen Ech sinn um Schaffen, stéier mech net geschwat. Awer elo gëtt et halt esou e bësse méi zoutraulech. An dat ass nach an Animal Crossing esou gewiescht. Jo, an do kann een och e bëssen, jo, iwwer d'Backstories vun hinnen zwee kenneléieren. Ech weess net, ob ech dat schonn däerf erzielen, respektiv ob dat fir dësen Deel scho fixe Knowledge ass, mee op jiddefalls ass sinn iergendwéi hir Elteren gestuerwen vu laanger Zäit, wou ech mengen hatt war quasi grad eréischt op d'Welt komm. An hatt war esou e bëssen déi eeler Schwëster, déi halt sech ëm hatt gekëmmert huet. A wat d'Mina elo esou fir eng Roll do spillt, weess ech net, well déi ass iergendwéi als drëtt Schwëster vill méi spéit réischt erwähnt ginn, réischt an, also am éischten Deel an an Unravel World mengen ech ass se nach net erwähnt ginn. Ech warscheinlech am Let's Go to the City ass et déi éischt Kéier erwähnt ginn, mee dat kann ech elo net soen. Op jiddwer Fall existéiert hatt do schonn als Charakter. Jo, wéi gesot, déi hunn halt sou eng kleng Backstory, déi e bësse méi traureg ass. Sou, let's go! Kucke mol, dass mer déi 100 Fësch do erakréien. Naja, mir maan décke Plus, also ech hun näischt dergéint. Ech mengen, e gëtt eis ëmmer méi Suen zréck, wéi mir an enger Ronn verbëtzen. Vläicht net ëmmer, awer meeschtens. Dat ass en Ee. Dat ass honnertprozenteg en Ee. Ech wëll et trotzdem wëssen. Dat ass en Ee, 100 pro. Ja. Ja, laber net zu laang. Laf weiter. Do ass e klenge Fësch. Gesäit deen eis? Nope. Nope. Dat ass rëm en Ee. Dréck déi Féil ronn. Kéint och e Barsch sinn, dofir fëschen ech mol einfach. Nee, ass awer och rëm en Nee. Ei, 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 ei. Dann hu mer wéinst ee Fësch gefëscht an zwar eppes Neies, e Guppi. Den hat mer och nach net. Bass du fir een? Komm, du kënns och nach an d'Netz. Brave Fësch. Pack mer vläicht awer nach déi Dräierpunkten. Guck, ech muss ëmmer sou riesen Ëmweeër man, fir un d'Waasser ze kommen. Ja, dat ass och wahrscheinlech rëm en Ee. Ah ne, Kalmar, okay, do hat mer Gléck. Dat ass nice. Komm, kënne mer nach e véierte fänken? Ne, kënne mer net. Ah dach, do, ja, dat ass awer och rëm, Dir wësst et. Wär lo schéi wann dat e Barsch wär. Merci Animal Crossing. Merci. Jo gutt, ech probéieren et nach eng ze fänken. Nice, do gi mer eis awer de Fësch sichen, dee bloen do. Sou. Dee geet an de Musée herno. Also fëlle mer eisen Decks och e bëssen, dat ass gutt. Well am Fong aangelen ech jo esou privat net wierklech. Mee och nëmme well ech de Moment nach vill aner Saachen hei an der Stad ze dinn hunn. 6 Punkten sinn ech zefridde mat. Dann gëff mer eis och mol erëm Suen. Ah, wat hat ech lo nach fräigeschalt? Spezielle Fësche Kalmar ze fëschen, okay. Elo fënne Fësch fëschen, dat ass jo cool. Kréie mer nach méi Meilen plus. Ass dat do en neie F. Hunn ech deen nach net gefaang oder? Nee, dat ass den Troiades Brocina, okay. Den hu mer schonn. Let's go! Nächst Ronn. Äh, ah, das sind du. Voilà. Komm Fësch, bäiss un. Nach esou een, okay. Egal, mir si gutt an der Zäit. Ech mengen si hunn och déi einfachst Fësch an d'Waasser gehäit. Also trëfft een hei denken ech net op Haien an esou wann d'Turnéier halt zu deenen Zäiten nach leeft wou een halt ultra kämpft. Ah dat ass en Ee, komm looss dee sinn. Ah dat ass en Ee, looss deen hei fänken. Nee dat kënnen alles Eeër sinn. Ah nee. Okay, dat ass e Barsch. Okay, okay. Mee dat dënnen ass halt safe en Ee. Safe en Ee, komm. Ech fänken trotzdem. Ah, ja. Ech spier den da um Kontroller wéi e rabbelt, dass et kee Fësch wor. Déi hunn halt guer keng Kraaft dobäi. Komm, mir werden nach nach eppes Klenges hei fannen, oder? Stären huele mer gäre mat. Si fëschen hei wierklech guer näischt. Do ass nach een. An do uewen och. Oh, komm. Bäiss un. Mä op jiddefalls weess ech, dass ech fir dat nächst Turnéier definitiv vill méi Ködere virbereeden. Mä bon. Oh, dat gëtt nach en sechsten, okay. E siwenten fanne mer elo net méi. Ass awer okay. Ech gi mol dohannen dat Lach do ausgrubbeln, dat nervt. Zwar iergendwou hei, genau dat. Wat hunn ech eigentlech? 5 Fësch gefaang, ne? Jo. Kevin D, hi! Ça va? Och um Fëschen fir d'Angelturnéier oder ganz gechillt einfach nokucken? Wëllkomm am Stream. Sou, da gi mer eis och e Präis sichen. Mir hunn och nach eppes anescht iergendwéi fräigeschalt. Sou, 6 Fësch ginn erëm 3 Punkten, plus Bonus. Äh, do war näischt Gescheites dran, nee. So, dann kucke mer mol, wat mer als Präis kënne kréien. Drëch Punkten hu mer. Oh wat? Oh déi cool, mir kruten den Zauberstab. Ein paar Pünktchen hättest du noch, ob ich. Ah ok, jo ok, also hie gëtt eis fir all 10 Punkten iergend e random Geschenk. Keng Ahnung wéivill Geschenker et ginn. Also Ben, falls du eppes duebelt kriss an esou ne, looss eis einfach austauschen. Eng Jo Kühlbox. Ass dat e Rucksak? Ech hunn nämlech schonn ee gesinn, deen ass mat engem Fëscherrucksak. Nee. Mee de Fischstab ass cool. Deen ass cool. Dee stellen ech mol einfach heihinner. Nicht genug Platz fir ze plazéieren. Okay. Äh, ja, stelle mol heihinner. So. Dat ass cool. Obwuel, ech halen en an der Täsch. Vielen Dank! Ja, hier gibt's regelmäßig Mario Kart und Animal Crossing Content. Natürlich auf Luxemburgisch. Ist auch ein luxemburgischer Kanal, ne? Aber freut mich, wenn es dir gefällt. So, a mir hunn 50 verschidde Fësch iergendwéi gefaangen. Okay. A wat ass dat Dörfisch do? Dat ass dat Déngen un der Mauer, ne? Ah, nee. Weiß, wat ass dat? Ah, okay, jo, dat gëtt sou geräuchert, ne? Rout? Nee. Jo, kann een am Fong heihinner stellen, ne? Ech barrikadéieren hien hei komplett mat sengen. Splatoon 2 gab's mal en Let's Play dazu hier auf dem Kanal und auch ein paar Turniere. Aber im Moment spiele ich halt kein Splatoon 2. Tut mir leid. So, äh. Dat wollt ech net plécken, ech wollt d'Geschenk huelen. Koboldmütze an d'Jo-Kühlbox. Ah cool, seng, oh cool, mir hunn einfach seng Kühlbox krut. Nice. Hä? Déck cool. Also seng ganz Items do kann een anscheinend och fräischalten. Ech gi mol dovun aus, dass dat e Kleederschaf ass, ne? Ja, deem ass och esou. An do ass déi Koboldmütze, what the fuck. Äh, do loosse mer mol d'Fangere vun. Äh, ech bleiwe bei mengem Gilet. Ech tausche just d'Mutz aus, well d'Missioun et seet. An... Ja, ma mat deeër Kroun. Nee, déi, déi di mer net un, well soss, soss kommen nëmmen nach deeër. Ja, dat ass okay sou. Ech denke, dat geet duer fir d'Punkten ze kréien. Ja, genau. Okay, nächst Ronn. Äh, ich will mitmachen. Yes. Do ass e klengen. Ah, mäi Gott, Mann. Ultra vill Zäit bei deem lo verluer, mä bon. Kann een halt net änneren. Keng Ahnung och wéivill Fächer-Items et ginn. Ob dat och vun der Saison ofhänkt. Also Ben, wann et dir opfällt, dass sou lues es sech widderhëlt, just kuerz Bescheed soen. Wéi gesot, grad den Zauberstab wollt ech hunn, well vum Zauberstab, Zauberstab ass ëmmer sou e bëssen d'Zeechen d'Errungenschaft vun den Eventer. Ech mengen. Dat wäert ech iech muer och nach weisen, well och beim Oos gëtt et en Zauberstab. Deen eenzege Fësch deen dran ass, fëschen ech hien elo fort. Ass dat net schéin? Sinn ech net e gudden Inselsprecher? Ech denken och. Naja, ech ka soss net versch... Uff. Kanns de wannechgelift eppes man? Kommen? Nö. Den Trollfësch. Uff, dat ass souguer eppes Neies, e Killifisch. Hat mer och nach net. Och alles fir de Musée. Weess a wat elo déck domm wär, wa meng Aangel géif futti goen. Ok, mécht se zum Gléck net. Oh, wann elo nach e klengen iergendwou wär, deen direkt ubäisst. Ah, ja, duerch déi ganz Animatioun leider net méi. Do wär nach een. Probéiere mer. Ass awer fortgeschwommen an jo, alt nees net duergaang. Alt nees net duergaang. Dat ass bësse schued, dass een néierens gesäit, wou seng Fësch, also wat en gefaang huet. Ja, okay. Alles verkaufen. Och, mécht ee souvill Geld bei deem, holy shit. Ech hunn iergendwéi d'Gefill, also mir waren op 111.000 mol eng Kéier, mee ech hunn d'Gefill, dass ee absolut kee Minus ka man, wann een einfach e puer Fësch an enger Ronn fëscht. Äh, ee Moment. Kuerzen Trade ofgewéckelt. An da komme mer erëm an déi nächst Ronn sprangen. Ech hoffe dir aangelt mat mer niewebäi. Sou, ech ginn och d'Präisser, well een déi jo sou hannertenee kritt, ginn ech déi och herno sichen, wann, soubal een déi Message do gëtt mat deenen 100 Fësch. Ech hunn awer och elo nach net matgezielt, wou mer dru sinn. Déi de Stream elo kënnen zréckspullen, kënnen natierlech zielen, bei wéi vill Fësch ech sinn. An eng Stonn ass schonn ëm. Also eng, jo eng Stonn. Also mir si schonn eng Stonn am Gaang. Denke se leien do gutt an der Zäit. Mir hu jo fréi ugefaang. Komm, komm, bäiss einfach un. Ech trau mech net de Köder elo ze zéien. Wollt de Fësch net verjoen. Ah, dat ass awer en angenehmen Dag, ne? Einfach e bësse fëschen. Karausche. Do kënnt de Ballon, deen ignoréiere mer awer de Moment. Äh. Oh, geil, den, den Dori-Fësch. Sëtzt do eppes? Nee. Gi mer zréck bei de Floss. Zwee Fësch si machbar, wa se do optauchen. Mee leider kee Gléck. Do ass nach e klengen. Mat engem Köder wär et elo nach méiglech, ausser et sëtzt nach iergendwou een. Ech probéieren de siwenten ze kréien. Ech probéieren de siwenten ze kréien. Äh, do wär een, do wär een. Komm, komm, bitte. Ja, gesäit es. Nice. A mir, wann nach een an der Géigend wär, hätt mer souguer d'Chance nach en aachten ze kréien. Ech probéieren een ze fannen. Ja, ech lafen och duerch d'Blumme lo, ass mer egal. Ech wëll gewannen. E-Sport! Mee deen spillt net méi mat eise Kaarten. Nee, dat ass leider näischt ginn. Nee. Schued. Egal, 7, alt e bësse besser ginn. 7 ass déi beschten Zuel. Dat ass Reebou. Ignoréiere mer. Néng Punkten, yes. Geil. Ja, ech man och gläich Paus. Ech muss eppes iessen, da geet et direkt besser. Den Dory-Fësch, deen huele mer mat. A wat bass du fir ee Ballon? E gréngen. Okay, nëmme Geschenker bei Animal Crossing. An och vill Schrott, wat ech guer net brauch. Lehrerpult, man, firwat kritt ech alt esou Schoulsaachen? Ech wëll keng Schoul bauen. Brauch ech net. Kann een dat customizen? Huet dat fir eppes? Nö. Äh, den Doryfësch kënnt heihinner. An jo, ech nennen dat Doryfësch. Doktorfësch heescht dat am Fong, ne? Mee jo, dir wësst, ech denken d'Referenz ass kloer. Mee anscheinend ass den Dénge méi grouss wéi geduecht. Ah, dann stell dech heihinner, keng Ahnung. Sou. Sou, ech denken ech maan och eng 10 minüteg Paus. Respektiv, komm, eng Ronn geet nach an da maa mer eng Paus. Hei mécht ee wierklech gudde Plus, wann een eng gutt Ronn huet, e puer mol hannerteneen. Da leeft dat Dëppen. Ah! Ja, ech wosst net, dass dee sech sou ëmdréint, mä ok, passéiert halt. Nach e Guppi. Ho, dat ass awer bestëmmt en Ee. Sou eppes Déckes am Floss. Ah nee, dat kéint e Koi-Karpfen sinn, dat stëmmt. Ja, fillt sech net wéi en Ee un. Ja, Karpfen, ne? Ja. Hei, dat ass, kéint en Ee sinn. Hoffentlech ass et Barsch. Ja. Ass och e Fësch. Nice. Éischte Fësch verbëtzt. Dofir awer elo nach e bësse Plus gemat. Do gesinn ech och nach e Fësch. Wënsch deen och nach ze kréien. Kliesche. Komm iergendwou nach e sechsten. Een deen direkt ubäisst. Nee. Dach do. Nee, anscheinend net. Ja, okay, den Enker 6 Fësch krut. Ass okay. Sechstausend Sternis. Okay, ech meng de Karpfe war eppes wäert. Nice. An wéi gesäit bei dëse Punkten aus? Kréie mer do och nach eppes Schéines? Fënnefenzwanzeg Punkten si rëm zwee Kaddoen. E Plover, okay. En Angelshirt. Ja, komm, gëff mer nach. Ankerskulptur. Okay. Also ech ka geschwënn de ganze Marché hei anscheinend dekoréiere mat Fëschsaachen. Äh, Anglerschëtt gesäit wéi aus? Ho, am Fong déck styléiert. Hefteg. Dat hale mer un. Oh, den Anker ass och sou cool, Mann. Gehéiert och direkt un de Strand. Äh, stell, wann en dohinner passt, loossen ech en emol do stoen. Ja, okay, déck nice. Du. kriss eng Täsch mat engem Fischi, oh wéi cool, ech wëll déi och. Ech krut nach näischt duebel, also et wäert vill ginn. Kuck, ech krut e mega gäilen T-Shirt, do flitt meng Angelweste direkt an d'Lager. An dee do Pulli, jo, dee gëtt och iergendwann verschenkt. An dat Devil-Déngen do, jo, dat ass mer och net wierklech. Sou, ech maache meng Stären och eran. De Fëschzauberstab och. De T-Shirt hues du och? Den ass déck gäil. Also och am Real Life géif ech deen do T-Shirt 100 pro droe man. Ech fannen deen mega nice. Jo ech man lo och 10 Minutte Paus fir déi nächst Ronn. Genéisse mer hei eise Pfirsich. Vläicht sëtzt sech jo nach e Villager bei eis, mee ech mengen éischter net. Ech soe bis gläich. Ech si gläich rëm zréck. Oh, Strecke, Mann. Ähm, ech maache mer just schnell nach e Pause-Screen. Also wat heescht Screen? Ech man einfach schnell, schreiwe schnell Pause heihinner an dann ass dat mäi Pause-Screen. Mir man dat hei sou ganz casual-méisseg. Awer mat Stil, kuck. Ëmmer schéi mat Stil. Sou dynamesch. Ech eng déck fett Schrëft huelen. Genau déi do. Sou, an dann hu mer d'Pause. Am Fong jo, dat huet awer och iergendeppes, jo. Dach, dach, gefält mer u sech gutt. Ech maan den Hannergrond nach esou bëssen holzméisseg an dann hu mer esou en Fëscherhannergrond. Hei Browns äh. Nee dat ass et lo net, nee. Gëff mer sou en Holztoun. Wood, Wood 2. Ja genau sou eppes. Wann ech dat nach riit kéint zeechnen, voilà. An da maache mer d'Schrëft einfach blo. De casual-méisseg blo, äh. Okay, mä d'Schrëft wäiss. A blo gëtt se bannendran. An schonn hu mer Speedrun Pause-Screen gemat. Sou. Exportieren. Pause. AC. Desktop. An jo, et deet mer leed, dann ass dat elo e bëssen Torture, déi ganz Kaddoen, déi elo laanscht fléien, déi mer net snipen, well ech AFK sinn. Kann ech och net änneren. Ass halt sou. Sou, do kënnt e Bild derbäi. Äh, ja, nenn et Paus. Ech hu meng ech kee Pausescreen hei. Durchsuchen. Desktop. Do ass se schon. Voilà. Passt. Sou, da weess och jidderee Bescheed. Ok, bis gläich. Sou, ech si rëm do. Äh, Moment. Yes, also wéi gesot, ech war mol elo eng Klengegkeet fir ze snacken sichen. Sëtze mer eis heihinner a genéissen eis Banann. Eise Charakter ass zwar Pfirsich, mee bon, Bananne ginn et jo och net méi am Spill. Gëtt wahrscheinlech nach nogepatcht. Ginn och scho Rumeuren anscheinend, dass den Café als DLC an d'Spill erakënnt. An hunn ech elo wierklech mat der Banann gebraucht bis op de Bildschierm ze sprëtzen. Eieieiei. Ja jo, out of context ass dat natierlech e bëssen, deet mer leed. Mm. Nice. Sinn mol gespannt wéivill Fësch mer nach musse fänken. 100 ass scho vill, ha? Wéivill dran hu mer lo? Also soe mer mol Duerchschnëtt hu mer ëmmer sou 5 Fësch gefaang. 4 dran oder 5 dran. Hu mer e bëssen eppes zu 30 Fësch. Plus ou moins. Dat heescht mir sinn nach e bëssen am Gaang mat deem Ganzen. Da leeë mer mol erëm lass. Ah jo, by the way, firwat ech haut, falls ee sech dat freet, keen an de Call eranhuelen, dat huet dee ganz einfache Grond, well ech a Rou wëll fëschen. Ech ginn ze vill gestéiert, wa Leit niewebäi nach quatschen oder Kaméidi am Hannergrond hunn. An jo, doduerch musst der dat verstoen. Do kann ech leider och näischt dogéint, dat giff guer näischt ginn. Sou, da probéiere mer déi nächst Ronn. Kascht jo och näischt, also 500 Stären ass wierklech geschenkt. Vue que dass mer jo quasi all Ronn Plus man. Ah mäi Gott, Mann, dee Fësch wëll erëm net. Ech hunn de Verdacht, dass dat do en Ee kéint sinn. Dat Déngens ass souguer blann wéi eppes, okay. Ah, nee. Dach, ass en Ee. Hie huet ee Moment sech ugefillt, wéi wann et bësse méi staark wier. Do ass nach eppes. Sëff bitte keen Ee. Oh, Kaiserschnapp. Oh. Fir dee kréie mer sécher big money. Also, Domat hu mer eis Turnéier-Entrée, eis gesamt Turnéier-Entrée wahrscheinlech schonn nees ran. An jo, ech weess, dass en 3000 kascht, mee falls der et net wësst, dee Biber do keeft dir iech alles fir 20 Prozent iwwert hirem Wäert beim Nook of. Also wann deen an der Stad ass, profitéiert dovun un hien är Fësch ze verkafen. Kennt ech meng Aangel geheien? Merci. Jo, an natierlech och nach an déi falsch Richtung, sou dass mer dee Fësch net kréien. Cool. Nice. Egal. De Kaiserschnapper ass geil. Yes. Do kréie mer bestëmmt e fette Präis. Puh, jo, 5000 huele mer. Kann man enker 10 Partië spillen, sou gutt ass dat. Fir näischt. Yes, let's go. Ah, dee Ballon, dee loosse mer elo verfléien. Ass och nëmme Geld. Dee Fësch. Dee wëll onbedéngt do uewen gefaang ginn, oder wéi? Kuck op mech! Hallo! Ach, dann looss sinn. Oh, der wäisst direkt zou. Nice. Den hu mer och nach krut, nice. Yes, nächst Ronn. Ah, obwuel, jo, fir d'éischt alles verkafen. Mir man hei sou krass Plus. Dat ass jo de Wahnsinn. Kéint dat e Barsch sinn? Ech lafe mol net bei deen, ech sich mer en anere Fësch. Do ass een. Do ass eppes Déckes. Bitte siwe Kaiserschnapper. Oder Seebarsch, ja okay. Ausnahmsweis déi éischt Kéier wou ech mat engem Seebarsch zefridde sinn. Ech mengen ech hunn och een um T-Shirt, wann ech dat richteg gekuckt hunn. Do läit och nach e Fësch dran. Nee, dréin dech dann net ëmmer ëm, wann ech dech perfekt unzilen. Dat ass um Fësch. Oh Gott, Mann. What ass dat do? Flusskrebs, deen hu mer och nach net. Dee kënnt och bei den Eugen. Ah, dee klengen do, deen, dee kéint nach matkommen. Wa mer dann eis Aangel kéinte schmäissen. Eng Makrele an da kéint mer nach ee kréien. Wann nach ee giff spawnen. Komm, iergendwou. Spawn iergendwou. Bitte. Animal Crossing. Blaise. Ah, do ass nach een. Dat kéint eng Nummer 5 ginn. Ja, okay. Eng Nummer 5 hu mer dann nach enker. Nice. Moin Mike. Och schon am Fëschen? Och dir kann ech soen, 100 Fësch fëschen, da gëtt den Top-Präis. Sou, eis Languste huele mer eis direkt mol aus dem Déngen. Sou, d'Languste déi kënnt hei bei d'Musée-Bestellung. Flusskrebs, ech weess net ob Languste einfach nëmmen en aneren Numm ass oder ob dat keng Relevanz huet. An kuck Mike, ech hunn mer hei schéin festlech ageriicht, extra fir d'Fëscherturnéier, dass mer e bëssen Atmosphär hunn. An du mëss richteg Plus bei deem, also dat ass richteg gäil. Kannst ja kucken, wéi Ballon do laanscht flitt. Ach, keng Ahnung. Ass néierens ze gesinn. Juckt net. Barsche. Wann se all géifen direkt ubéissen, man, dat wär schéin, ne? Floss ass do eppes? Nö. Dat Lach muss ech och zouman déi nächst Kéier. Och keen. Uff, dat kéint erëm en Ee sinn. Hoffe mer et net. Gesäit awer dono aus. Ah nee, ass e Barsch. Okay, eng Kéier d'Bonuspunkten ofgesammelt. Dorop brauche mer net. Do gesinn ech keen. Hei ass nach e klengen op der Bréck. Wann ee da schmäisse kéint. Ah, sou null, Mann. Yes! Alt nees 5 gefaang. Wann nach e klenge géif spawnen, dann hätt mer nach eng Chance e sechsten ze fänken. Ass awer och rëm net de Fall. Nee, keng Chance. Okay. Net schlëmm. Wat? 100 Punkten? Wittert einen ganzen Ozean von Potenzial. Du bist mein Held, ein Angeltitan. Dichte schon mal deinen Briefka. Ah ok, mir hunn 100 Punkte krut an doduerch kréie mer anscheinend, oder 100 Fësch gefaang. Ok, anscheinend hu mer, ja verkaf mol alles. Anscheinend hu mer den Challenge gepackt. Ech probéieren zwar nach eng Kéier, ech hu keng Ahnung. Ech muss mer dat nach eng Kéier ukucken. Ech hu lo e bëssen ze schnell gedréckt. Ech hat net erwaart, dass et schonn esou wäit wär. Mee ech ka jo och zielen, wat ech vun him krut. Da gesinn ech jo och, wéi vill Punkten ech hunn. 33 Punkte erëm gemat. Ei. Fisch-Türschild. Oh, wéi cool. Dann kann ech jo... Oh, de Rucksak! Ah, geil! Anglertasche. Ja, dat ass cool. Dat ass genau deen, deen ech wëll undinn. Angelrutenhalter. Dat ass och cool. Weis mer dat enker. Fisch-Türschild, dat... Maache mer mol un eis Dier. Joa, ganz léif. Ech hoffen, dass een dat nach customizen kann. Dat ass och zimmlech cool. An da krut ech nach dee Rucksak. Wat och mega cool ass, well, jo, dass am Fong vun deem Rucksak hat ech geschwat, dass Leit deen scho gedrot, gedro haten oder sou en ähnlechen. Gutt, ech loossen de Fësch un der Dier. Muer hänken ech enker de Kranz eraus fir d'Ouschteren. Awer jo. Ech muss och drun denken, wann net dann hänkt halt elo, du kanns net méi, den houng jo elo d'ganz Season do. Schued dass et kee Sakura-Kranz gouf, dat ass bësse schued, well dat hätt mech awer och gefreet. Häschen Türkranz an die Wand. Sou. Sou, an da ziele mer eng Kéier duerch, wat mer hunn. Also hei sinn, mir droen Zauberstab 7. Wat krut mer nach? Hm, weess ech net méi. Wat krut mer dann nach? Keng Ahnung. Nee, nee, mir hunn, mir hunn 100 Fësch gefaang, awer nach net sou vill Punkte gemat, oder? Vläicht seet en et jo nach eng Kéier. Looss en eng Kéier spillen. Äh, keng Ahnung Ben, dat weess ech net. Wëlls de enker laanscht kommen, dann teste mer et. By the way, ech krus de schonn däi Message, dass de 100 Punkten oder esou hues oder 100 Fësch gefaang hues? Ech krut deen nämlech an hie sot mer, dass ech muer eppes an der Bréifkëscht hätt. Mee ech hunn den Text duerchgeskippt, ech weess net genau wat e gesot huet. Sinn erëm zeréck, hunn méi laang gedauert. Nee, ok, ma Ben, dann pass op wann de Message kënnt, so mer enker kuerz wat drop steet, maach vläicht e Screen, dass ech dat enker liese kann, well net domat gerechent, dass dass et scho souwäit war. An wanns de Bock hues enker ze probéieren am Multiplayer. Da komm roueg laanscht. Mee ech denken dass dat awer och ëm nëmmen op den Haaptvillager begrenzt ass. Dat Lach war da virdrun net do, oder? Gi mer eis och nach gläich sichen. Freck, keen Ee. Dat ass jo gutt. Also hien huet mer vun 100 Punkte geschwat, ne? Net dass ech 100 Fësch gefaang hunn. Um Wikipedia stoung awer anscheinend bei 100 Fësch géif en eppes soen, mee et ka sinn dass et do och nach ëmmer falsch ass. Ech mengen d'Spill ass jo eréischt nei rauskomm. An jo, och Wikipedia kann sech dobäi ieren. Oh, dee kréie mer nach. Komm, komm, bäiss einfach direkt un. Bäiss einfach direkt un. Ach. E wollt net direkt ubäissen. Ee Fësch, ee Punkt, mengen zwar net. Mä jo, ech sinn och e bësse verwirrt, mee ech hunn esou ëm déi 70 Punkten de Moment. Also ech hu jo zwee Tichen un, also wat ech droen ass 20 Punkten, u menger Dier hänkt 20, 10 Punkten, 30, 40, 50. 60, 80, 90. An den Zauberstab 100. Dach, ech hu schonn 100 Punkte gesammelt. Also in die Kühlbox sind insgesamt 6 Fische gelandet und oh, da es zumindest 3 sind, kommt ein Bonus drauf. Bam, 8 Punkte. Die wandern dann mal direkt in deinen Punktevorrat. Wenn du genug Punkte im Netz hast, kannst du sie gegen hochwertige Souvenirs einlösen. Nicht vergessen. Ja, okay. Also seet et net méi, mee en huet explizit eppes gesot mat der Bréifkëscht an den 100 Punkten. Wat ee kritt weess ech awer och net, dat hunn ech och net gekuckt an dat stoung och net wierklech do an doriwwer sinn ech halt och frou. Soe mer mol wéivill Punkte ech nach hunn. 11 Punkten, nice. Ma Ben, da mar deng Dier op, da kommen ech bis an Fishtown laanscht. Eng Fischlein Pochette! Ah, ech krut sou e Fëscher Kuerf. Ok, weis mol dat. Dat ass bestëmmt och cool. Tragekorb, dee geet nach an de Schaf. Oh, ech fannen dee mega kawaii, man. Oh, déck cool. Also béid sinn halt insane awesome. Och déi déi professionell Fëscherboîte do, ne, wou d'Köderen an esou dra sinn. Hunn och sou eng an echt, also wat heesch ech, mee jo, sinn och scho mol fësche gaang an do huet och jidderee sou eng Posch gedro. Mee den Fischi ass och mega cool. Bon Ben, so mer Bescheed wann deng Stad op ass, da kommen ech riwwer testen. Ah meng Aangel ass och futti gaang, dat hunn ech mol net matkrut. Ech hu geduecht et wäisst un. Kéint dee sech ëmdréinen? Hallo? Ass op, ok. Ma no där Ronn hei kommen ech da bis riwwer, kucken op et geet oder net. Brauchs eppes vun de Fossiler? Meng Lëscht ass aktualiséiert, wann eppes drop steet bréngen ech der dat an engems mat. Kucken op dat geet. Ech hu lo 7 Punkten. Okay, da gi mer mol eriwwer bei de Ben. Waart, ech hunn awer meng aner Boîte mat. Déck cool gemaat. Äh, do. So, déi aner ass an de Schaf gaang, ne? Ja. Da kucke mer mol. Ah. Ob dat da wéinstens zu zwee spillbar ass oder ob do Nintendo och seet, No, stay at home, don't play with other kids. Eieieiei. Jetzt do vläicht mal hin. Okay. Muer hu mer dann Ouschteren, da kréie mer de spezielle Präis. Ah, dat heescht alles gesi mer on stream. Ech froe mech halt och wéivill Items et ginn bei him. Wann ech lo alles géif haut kréien, dann hätt ech d'ganz Joer näischt méi ze sammelen, oder? Ausser et ginn saisonial, also dass et am Summer halt nach méi cool Saache ginn an am Wanter och erëm. Vläicht gëtt am Wanter halt eng Jackett, weess de, an Plaz vun engem T-Shirt. Dat wär schon nice. Fir mol iwwer de Festplatz, ne? Dee gesi mer jo vun hei. Mol kucken, ob en do steet. En ass mol do. Mee bon, e wäert dann esou eppes labere vun, Äh, jo, dat kann awer nëmmen deen, deen hei wunnt, matman. Mee et wär witzeg, wann een zu zwee oder zu 8 géif dat Turnéier kéinte spillen, Punkte sammelen an esou. Wat giff dat e Chaos sinn, Mann. Jidderengem giff deen aneren d'Fësch wech fëschen. Moin. Och scho mam T-Shirt. Hei, kuck, dat ass eis Teamuniform, eis E-Sport Jerseys sinn dat hei. Oh, nice Butterfly. Ma da komm mol kucken. Jo jo jo, wer ist bereit zum Angel bla bla und hoffentlich auch du. Ich bibbere hier das große Angelturnier an. Wann es losgeht, sagst sofort. Aha. Ok, den erzielt mer enker alles, wat ech scho vu mengem gesot krut, mee anscheinend, anscheinend kann ech matman. Ech ka wierklech matman. Ass dat elo mäi Countdown oder dem Ben säi mat? Anscheinend muss de Ben och fëschen. Ok. Déck lol. Dass dat einfach zu zwee och geet. Ha, wéi cool ass dat dann? Dat ass jo cool. Ech kann einfach beim Ben, also bei engem aneren doheem matfëschen. An och hei da d'Präisser sammelen. Dat ass et sou awer och nach net ginn. Mir fëschen awer nëmme fir sech, ne? Also dat kënnt net alles op ee Konto. Dat wär jo cool, cool. Da gi wir jo easy Punkte sammelen. Oh, Steekfësch. Hei hues de nach e Sterndeel, Ben. Du hues dat nice gemaat mat de Palmen, muss ech soen, sou mam Schied am Waasser. Gutt geschafft. Gesäit, dat ass eng schéi Küst. Also eng tropesch halt, sou Cannes-méisseg. An net sou einfach Strand mat e puer Palmen. Den do kënne mer eis nach krallen. An do wär och nach een. Mee dee schwëmmt natierlech elo fort. De Counter leeft awer fir eis zwee of, ne? Komm, bäiss nach un. Ass leider näischt méi ginn. Ben huet der 4 gefaang. Schnabelbarsch, hunn ech dee schonn? Ja, dat gesäit ee jo net, ob een dat. Ja, keng Ahnung. Mee en ass net nei, also wäert ech e warscheinlech scho gestift hunn. Also Ben, du hues 4 Fësch, ech hunn der 5. Lo ass meng Fro, Kréie mir elo 9 Punkte gutt geschriwwe jeeweils? Dat wär jo ultra cool. Dat war jo, dat wär wierklech den Nonplusultra. Ech kucken eng Kéier an meng Këscht eran. Ok, et sinn nëmme meng Fësch do. Hä? Nee, waart mol, hä? Ah nee, den, ja, de Schnabelbarsch hunn ech jo net gefaang. Ok, de Ben kritt seng Punkten. Ach, du solltest äh, erstmal Runde. Mhm. 9 Fische! Woah, Ben, Mann! TL Esport ass lo alive, Mann! Wéi gäil ass dat dann? Dat mécht dat Turnéier nach eng Kéier vill besser, Mann! 5 oder mehr, jawoll! Dat heescht, 12 Punkte, Mann! Mir kréien einfach 12 Punkten zesummen. Du krus déi och, ne Ben? Dat heescht, mir zwee hunn elo 12 Punkte gemaach. Dat heescht, ech hu jo 7 Punkten, dat heescht, ech misst elo theoretesch 19 Punkten hunn, wann ech mer e Präis siche kommen. Da waart, ech kucken eng Kéier, ob ech mer Präis siche ka kommen. Punkte eintauschen. Ech misst jo theoretesch elo 19 Punkten hunn. Ja, okay. Dat heescht, Ben, kontrolléier du och eng Kéier, ob s du och deng Punkte krus a wann deem esou ass. Déck gäil, Mann. An mir kruten en Aquatapete. Déck nice. Déck nice. Dat ass jo mega cool, Mann. Kann ech mir hei eng Plaz man, wou ech meng Saachen histelle, Ben? Sou meng, meng Items. Ass dat okay? Jo, ech leen et einfach hei uewen no der Bréck, okay? Mäi ganzen Stuff. War jo elo net geplangt, éierlech gesot hat ech net domat gerechent, dass et funktionéiert. Mee déck gutt. Wierklech déck gutt. An elo kanns du zum Beispill déi nei Ronn ufänken, ne? Du kanns him elo 500 Sternis bezuelen an dann spille mir zwee erëm. Ass deem esou? Ech denke schonn, ne? Ey, dat ass jo mega cool! Déck sad, dass däin Headset net geet, soss hätt mer elo e Call gemaach. Jo, ech hunn, ech hunn d'Ronn ugefaang virdrun, wou ech direkt bei mat him schwätze war. Do bass du jo direkt och mat an d'Ronn gaang, ne? Ech hunn ëmmer gratis, nee nëmmen déi éischt Kéier, well hien huet mer d'Reegelen erkläert. Ech mengen ech bleche lo och 500, ech kucken eng Kéier. Ok, da wat? LOL! XD Dat ass wierklech sou. Ech hunn einfach gratis. Ey, déck gutt, Mann. Mol enker belount Nintendo een, dass een zesumme spillt. Dat war jo bis lo net de Fall. Woah, mol enker déck gutt gemat, Nintendo. Merci, Mann. Däerf ee mol enker an Animal Crossing eppes zesumme man. Déck gutt, Mann. Dat fannen ech déck gutt, Mann. Sou misst Animal Crossing am Fong ëmmer Multiplayer funktionéieren. Dass halt einfach, dass de vill méi Virdeeler hues wéi Nodeeler, mee du hues halt sou vill Limitatiounen, wann grad keen Event ass, wat esou behënnert ass. Ech mengen, et gëtt jo deen Noutruff, firwat soll een da keng Miwwele verréckele kënnen an sou? Wann dobäi Glitcher entstinn, dann, jo, da muss een déi halt fixen. Dass dat nämlech de Problem. Nintendo mengt dann, jo ok, da baut een een einfach zou an da kënnt een net méi raus. Mee dofir huet ee jo deen Notruf. En plus gëtt et jo ëmmer nach de Minusknäppchen, deen ee jo net soll drécken, mee wann ee jo sech barrikadéiert huet, geet een einfach iwwer Minus heem. Ech mengen, ech gesinn do wierklech kee Problem. Ech weess och net, firwat dat net sollt goen. D'Haaptsaach de Gulliver funktionéiert och an esou. Déck cool. Dat motivéiert een déck. Ech hunn déck Bock elo nach weider hei ze spillen. An de Gast huet souguer gratis Ronnen, dat ass jo mega nice. Sou, dat war elo e bëssen eng schäbeg Ronn vu mir, mee vue que dass mer näischt bezuelen, kann et eis och ganz egal sinn. Dat ass dem Ben säi Fësch. Mir sinn en Team, dat ass keng Konkurrenz. Heescht, jo, wann hien de Fësch do fänkt, ass et gutt fir eis allen zwee. Dat war elo e Missklick vu mir. Also ech wanderen hei e bëssen duerch d'Géigend, mee wierklech fanne man ech näischt méi. Vläicht kréien ech deen do jo nach. Et gesäit awer net dono aus. Ja, et gesäit net dono aus. Ech gi schonn nees zeréck. Ben huet der 5 gefaang. Nice. De Carry. Dann hu mer jo elo 7 Fësch gefaang. Kréie rëm Bonuspunkten. 7 Punkten. Nice. Warte, ich verkaufe meng Sachen nach schnell. Déi zwee Fësch ginn. Alter, du méchs der jo déck Plus. Ok, da mar deng Ronn fäerdeg an dann starten ech déi nächst. Wéi cool ass dat da rëm? Krus de schon de Message Ben mat der Bréifkëscht? Oder och nach net? Nee nach net. Ah okay. Hm. Da waart looss mech äh, just eppes kuerz kucken. Äh, ja, keng Ahnung wéi dat. Ja ech weess net, Youtube huet 20.000 Links fir 100 Millioune Videoen. Dass do näischt geet ass jo erëm kloer. Hu virdrunner quasi 30 Minutten net gespillt. Ah ok, jo ech hat nach zwou Partie meng ech wous du fort wars gemat. Dat heescht du bass och demnächst drun. Sou, huele mer d'Aangel erëm an da starte mer déi nächst Ronn. Alter ech sinn einfach gratis, wéi gäil ass dat dann? Ah, ech kréie de Fësch net gefaang. De wëll halt wierklech net. Ultra nice ass dat gemeet, Mann. Hei ass kee Fësch. Äh, gëtt och näischt méi. Déck schued. 6 Fësch, nice Ben. Boah Ben, da muss de awer och a meng Stad kommen. Ech hunn extra alles dekoréiert, Mann, fir d'Fëscherturnéier, ha. Ech hunn extra eng Plaz gemaach, fir mat Kollegen do ze sëtzen, z'iessen, Zopp z'iessen. Ah, du hues och 100 krut. An wat sot e lo, dass en eppes an d'Bréifkëscht gehäit wéinst e puer 100 Punkten? En huet nix Spezielles gesot, bis kuck op deng Bréifkëscht. Jo, ech meng dann hues du dee Präis lo och. 14 Punkte kréie mer. Déck nice. Dat heescht, dat ass direkt e Kaddo. Ja, ja. So, wat gëtt en dann vu Goodies nach? Andere Frage. Punkte eintauschen. 30 Punkte, kommt 3 Geschenker. Nach en Teppech. Fischteppich. Déck cool. Lol, ech krut grad zweemol dat gläicht. Betrug. Äh Ben, dann hunn ech eppes fir dech direkt. An den Zauberstab, hues de den Zauberstab schonn? Ok, sou lues widderhuelen sech d'Items. Ben, hues de dat schonn? Ma hei, do läit et dann. Ah, du krus se grad. Ah, rip. Awer de Fischstab net, deen, deen hues de nach net, ne? Hien huet mir einfach zweemol dat gläicht Item ginn, also ass et random wat ee kritt, kann een do sech net drop schaffen. Ah de Fischstab, ah ma waart hei den Teppech, wanns de deen nach net hues, bitteschön. Oh mäi Gott, den Troll, Mann. Sollt mer zweemol dat gläicht Item ginn, Mann. De Creep. Okay. Let's go. Oh, ben, dono muss mer riwwer bei mech, Mann. Ech hunn extra alles dekoréiert. muss mer jo bal eng E-Sport-Ekipp fir déi Turnéieren ëmmer opbauen, ne? Kalmar. Ech hätt nach missen e Working Table do an d'Géigend stellen, mee bon, dat hunn ech elo vergiess, dat ass fir nächst Kéier. Ech wëll d'nächst Kéier souwisou nach besser dekoréieren, dat war elo op last minute halt, mee am Fong huet ee jo d'ganz Woch Zäit fir sech eng z'iwwerleeën. Boah, déck Gléck, Mann. Nach keng Eeër. Hunn ech Sternbits an der Täsch? Jo, hunn ech. Soss hätt ech dat esou opgraff an der bruecht, mee da stacken déi sech an da muss een déi alleguer erëm rausrappen. Nach e Barsch. Hei hunn ech kee Fësch méi. Ech renne mol nach bis bei de Floss. Fanne ech jo nach den een oder aneren. Oh mee zu 8, jiddereen esou bësse getrennt fëscht, kann jo déck déi Pluspunkte man, wann natierlech och genuch Fësch spawnen. Problem ass dann muss d'Verbindung awer och stabil sinn. Oh do ass nach e sechste komm. Ah haalt op mech ze trollen an dem Pool do. Kuck man. Spillt rëm op Zäit. Betrug. Okay, d'Nummer 6 hu mer awer nach. 12 Stéck, nice. Nice. Dat ass jo mega cool, Mann, dass een dat zesumme spille kann. 15 Punkte, Mann, dat ass direkt nach e Cadeau. Déck cool. Jo, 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 ech ginn nëmmen nach iwwer de Flughafen heem, also dat ass safe, Mann. No där Zeen, dass dat net geet, ass jo déck behënnert. Ah jo, meng Punkte si jo och gesaved. Déi gëlle jo iwwerall anscheinend. Wahrscheinlech och wann wann ee lo 7 Punkte Rescht huet an dann am Summer kënnt hie jo zréck mat engem neien Turnéier, dann denken ech huet een déi Punkten nach gespeichert. Ech gënne mer nach eppes. Punkte eintauschen. Nee, gëff mer net nach e Fischteppich. Oh, nee. Do ginn ech heem, Mann. Dräimol Fischteppich krut. Hä? Ween trëppelt dann do? Ah, okay, et ass e Bewunner. Ech hu geduecht, hä? Giele Kapp. Jo, eben, Mike. So mer, wat s de hues. Wann s de eppes Spezielles hues, kriss de en. Bon, Ben, ech schwätze mam Dodo, wann s de fäerdeg bass, ne? Gëff mer einfach d'Signal. Oh, wéi cool ass dat da, man kann een einfach zesummen dat Turnéier fëschen. Oh, nice. Super nice. Ech denke de Stream maache mer nach bis 12 Auer, well ech denke mir sinn och quasi fäerdeg. Mer hunn, ech schätze mol, bal alles geloot wat een an deem Turnéier ze kréie kritt. Da spille mer relax nach a menger Stad e bëssen. Bësse Fischi Fischi a sammelen nach méi Punkten an hoffen net nach en Duebel ze kréien. Ech maan d'Stad direkt op ne wann ech lo doheem sinn. Ey, kuck, d'Annette wëll sech sou lues un d'Zopp ruman. Dat ass schéin ze gesinn. Géint der Mëttes man se eng schéi Paus man an ech och man. Déck Loscht iergendeppes waarmes z'iessen, eppes Guddes. Kucke wat do ass. Ech weess ni, verléiert ee Meile? Well wann ee Minus dréckt, dat ass och nach esou eppes, wann der mat Minus leeft, da bezuelt der Meilen, ne? Dir verléiert der dann, dat wësst der hoffentlech. Dat wosst ech nämlech och net, et ass awer esou. Besuch empfangen. Online-Spiel. Dat heescht, wann ech awer elo giff eng Ronn ufänken, da misst ech blechen, oder wéi ass dat, Ben? Dat ass zwar, jo, jo, dat ass ok. Dat ass cool, dass de Gascht halt gratis kann spillen. A lo iwwer Dodocode kann een natierlech och nëmmen déi alueden, déi ee wëll. Wann elo méi Leit kommen, kann ech et och net änneren. Da fänke mer halt och méi Fësch, hoffentlech. Mee et soll am beschten net während dem Turnéier een joinen, well dat wär e bësse mies. Mee bon, vue que dass et gratis ass, ass et jo och schäisegal. Ähm, dat hunn ech duebel. Ech wollt d'Tapéit mol enker ukucken. Also den Teppech gesäit esou aus. Ah, dat ass en Teppech. Äh, dat ass en Teppech. Äh, ja, dann wäert ech hei jo wuel nach Plaz hunn. Ech weess net wéi grouss deen ass. Och kee Plaz. Ja, dann réckelt dat enker kuerz fort. Also esou gesäit deen Teppech aus. An d'Tapéit. Un sech ganz cool. Kann ech lo net meckeren. Also ech muss soen déi ass wierklech gutt ginn. Jo Fëschteppech, also ween ee brauch, ween ee wëll. Unverkäuflicht Item. Einfach Bescheed soen wann der eppes cooles hutt aus dem Event, géif ech dat nawell gären ëmtauschen. Besonnesch fir d'Buedzëmmer. Jo Ben ech och, ech ginn och um 12 eppes iessen. Komm elo einfach laanscht, da spille mer bis 12 e bëssen nach Turnéier. An dann ass gutt. Sou, an elo hunn ech wierklech gepackt, zwee Fëschteppecher einer ze verstauen. Mega cool, dat Ganzt. Ah, dat ass mega cool, Mann. Dat ass besser wéi all Turnéier, wat mer bis elo haten an Animal Crossing, muss ech éierlech zouginn. Am Ufank war ech sou bëssen net begeeschtert, dono ass et besser ginn, well et awer Spaass mécht an een awer easy kann sech alles. Zesummesammelen, mee dat mat deem Multiplayer-Aspekt ass halt la classe, man. Nonplusultra. Wierklech cool, dass d'Punkte zesummegerechent ginn an ee vill méi einfach esou sammele kann. Oh, mega. Bon, ech kucke mol wat hie lo zu mer seet. Wann ech bezuele muss, jo da Ben, da muss du lo d'Ronn ëmmer ufänken. Starten. Ah nee, nee Ben, ech hunn et och gratis. Soubal e Gascht do ass, kënnt der gratis spillen. Déck nice. Also ech hunn och gratis als Host. Easy. Dat ass den Animal Crossing E-Sport lo. Ech free mech lo schon op d'Käferturnéier. Nee, oder op dat nächst Fëscherturnéier am Summer. Wäert wahrscheinlech am Summer sinn, steet jo och op der Kaart, dass all Joreszäit eent ass. Heavy Hype, Mann. Jo, ech hu leider och keng Bréck elo, ne Ben? Meng Stad ass natierlech elo e bëssen beschränkt. Dat ass lo bësse mies, mee vue que dass et näischt kascht, ass et och net sou wëll. Ech misst d'Brécke mol endlech bauen, ne, well da kënnt ee méi einfach op déi eenzel Plazen ouni säi Stäbchen ze benotzen. Also do ass meng Stad halt elo e bëssen net sou gëeegent. Mee ok, ech hunn hei nach een. Kucken op wéivill mer et packen. Ah neen, ee. Das ist aber kein Fisch. An ech soen iech direkt, all déi Reviewer an esou, déi sech meeschtens ëm den Online-Modus beschwéieren, déi testen dat hei mol guer net. Ech soen iech, wann déi eppes bewäerten, wat Online-Modus ugeet, do fält dësen Aspekt mol guer net dran. An dat ass am Fong genau dat, wat jiddereen ëmmer kritiséiert um Multiplayer, dass de halt nëmmen nach limitéiert bass. Mee dat hei kanns de halt wierklech zesumme spillen, dat ass am Fong quasi wéi d'Minispillinsel. Ultra nice. An souguer nach besser, éierlech gesot. Komm, bäiss nach un. Ah, komm, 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 zéi raus, zéi raus, dee gëllt nach, dee gëllt nach. Yes! Fotofinish. Ah, meng Aangel ass nach futti gaang, nice. Ech hunn och nach iergendwelch Meile gutt krut. Äh, nee, eng Foto wollt ech net maachen. Oh, ech krut souguer eppes Spezielles. Aufräumprofi. Äh, keng Ahnung firwat et dat gëtt. Anscheinend Lager fëllen, maximal ausfëllen. Obwuel, do war zwar nach Plaz. Hm. Oh shit, ech hunn eng Bei heibannen. Wenn se laanscht de Mikro flitt, gëtt dat en hässlecht Geräisch. Oh Ben, mir maan eng Foto hei, okay? Ben, stell dech eng Kéier heihinner, mir maan eng Foto. Ja man, déck nice. Wat nach eng mam Datum. Ech wëll nëmme eng Foto mam Datum hunn. Sou. Iwwerdriwwe gutt. Ok, nice. Äh, jo, ech schwätze mat him fir meng Saachen ze verkafen an da kënne mer déi nächst Ronn man. Eng hallef Stënnche kënne mer nach spillen an dann hu mer e gudde Stream. Vill entdeckt, mega cool. Äh, waart, looss mech just kuerz meng Aangel erëm ausrüsten an dann starten ech d'Ronn erëm. Äh, ah Ben, du muss deng Fësch nach verkafen, soss kann ech d'Ronn net starten. Du hues deng Fësch nach net verkaf. Ah, ech hunn och e Fischtab ze vill. Start einfach d'Ronn dann. Da gesi mer wéi dat och ass wann een anere start an ob mir dann op enger Positioun kënne stoen. Wann deem sou ass, kann ee sech zu 8 déck gutt opdeele gell. Also dat ass wierklech mega cool. Ech hu elo schonn e Fësch hei. Wann de Ben elo start, hu mer dee scho mol direkt safe. Ah ok, et geet sou, jo ok. Also sou wéi fréier halt, d'Auer an alles. Ech wollt ee Moment beim véierten drécken, mee ech hu mech gerappt an et net geméit. Also dat nächst Turnéier gëtt da mat engem Dodo-Kult Leit invitéiert. Da spille mer zu 8. Gëtt e klengt Community-Event am Fong, ne Ben? Déi nächst Kéier wou sou eng leeft, mécht een einfach eng Community Night droueg oder Community Mëtteg. Einfach op enger Insel. Wéi dat déck Hype man, ech wëll dat nächst Turnéier och hunn. Wéini ass Summer? Déck cool. Dat Zesummespille mécht einfach sou dausendmol méi Eng Sardell, ok, déi hat ech nach net. Gutt, dass mer déi och mol gefaang hunn. Mécht einfach sou vill méi Spaass, man. An mir schéinen e gudde Score ze hunn. Ech weess net, wéivill Fësch de Ben huet, mee. 5. Wa mer elo nach Fësch fannen, gutt Chancen op e siwenten. Dat ass erëm deen, deen op Zäit spillt, ne? Kuck, dat ka jo net wouer sinn. An och ouni Köder ass dat absolut kee Problem. Ech sinn souguer der Meenung, dass an de Menü switchen d'Köder fänken nach méi Zäit ofhëlt, wéi einfach ronderëm lafen an hoffen e Fësch ze fannen. Ja, Ben ass och scho prett hei. 6, 6, nice. Ech hu mer just kuerz mäi Fësch do, meng Sardell raus. Déi wëll ech net lass ginn. Zwielef Fësch. 15 Punkten. Nice. Äh, ech wollt meng Fësch da verkafen, mee okay. An der Zäit ginn ech halt schonn an d'Haus meng Sardell ofleeën, déi fir den Eugen reservéiert ass. Ka jo leider nëmmen am Haus Saache lo ofstellen, ass och e bëssen onverständlech. Also et kann een halt zesummen seng Insel net bauen, dat wär och nach cool, wann ee mat engem Kolleg zesumme Terraforming kéint man an esou Saachen, ne, mä dat ass dann halt fir an 7 Joer, wann den nächsten Animal Crossing rauskënnt. Sou, Ben, du hues alles verkaf, ne? Da man ech d'Ronn elo rëm un. 9000 Stär nees! Freck, do hu mir awer eppes Déckes gefëscht. Du bass riets, ne? Ech ginn no lénks. Net dass mer eis iwwer de Wee lafen, dat wär e bëssen schued. Ah, fir hunn ech d'Gefill, okay, et ass keen Ee. Nice. Huet erëm sou laang gebraucht, soss hätt mer nach e siwente vläicht krut. Ben huet der 4, okay. Also en hat och net sou vill Gléck. Stand och en Ee drënner. Sou schlëmm. 10 Fësch awer. Ginn alt nees och rëm gutt Punkten. Rëm 15 Punkte, also rëm 30 Punkten. Mir hu rëm 30 Items quasi. Ey, wéi? Ey, ey, Ben! Ech mengen, mir mussen no der Pau-, nom Mëtten weidermachen, well. Deen huet mer elo grad eppes gesot vun 200 Punkten. Wow, wat ass dat do? What the fuck? Wéi hässlech ass dat dann? Mee holy shit, nice. Mee hien huet mer eppes vun 200 Punkte gesot, Ben. Also dat mat den 300 Punkte schéint och ze lafen. Kuck mol wat de bei dir herno seet. Dat heescht vläicht muss mer no der Paus nach eng Kéier weiter fëschen. Mee näischt dogéint ne, also zu 4 Leit missen halt man. Ech weess net, um Stream wäert ech dat dann awer elo net weiterman, oder? Rip de Mëtten dann, jo. Mee et geet jo zu méi och vill besser. Ah, ech denken dann streamen ech e Mëtten awer eng zweet Ronn, oder? Oder Ben, wat sees du? Bis 300 Punkten solle mer streamen? Hm. Ech weess et halt grad net. Ech weess halt net wat mer kréien, wann ech lo dräimol dat nämmlecht kréien. Ok, also no der Mëttegpaus spille mir halt fir eis privat bëssen an muer klären ech halt äerch halt drop op wat nach alles geschitt ass. Mee ech denken 300 Punkten ass de Maximum ne, also mussen awer kucken. Awer zu zwee geet dat ultra schnell. Kuck Ben, mir hunn elo an zwou Ronnen 30 Punkte gemat. Easy machbar. Ja, ech denken Mëtten maan mer dann ouni Stream. Sou, prett? Ech maan déi nächst Ronn. Jo, muer kréien ech souwisou Post. Dat heescht, wa mer 300 Punkte gemeet hunn, ech géif dann express nach kucken, ob bei 400 nach eppes geschitt. A wann do och eppes geschitt, denken ech, hale mer op. Oder ech maache mech enker schlau, mee ech denken, dass do och net sou Krasses kënnt, oder? Vläicht hu mer elo de Bronzepokal. Sëlwer an Gold gëtt et bei 300. Wär cool. Mee dat stoung um Wiki och net. Heescht laut dem Wiki wäre mer bei 100 scho fäerdeg gewiescht an dat ass natierlech cool. En E. Och du, wee du bass en Ee. Erëm deen rout Feuerfisch. Nice. Dat was du do gefaangen hues Ben, holy shit. Dat Dénge war weird. Dat hues de och nach net, oder? Komm de Bonus kréie mer awer wéinst nach. Falterfisch ka sinn dass ech deen och nach net hat, muss ech herno enker kucken. Awer nach 4 Fësch krut. Do wär nach een. Komm, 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 ziel nach, ziel nach. Yes. Och 5, nice. Ok, ech kucken enke kuerz. Dee Folterfisch ass meng ech awer net nei. Déi spende mer nach all. Deen ass net gespent. Deen ass gespent. Deen och nach net. Do ass de Falterfisch. Ok, deen ass gespent. Yes. Am Teich, ah ok, gutt ze wëssen dass et do gëtt. Mir kréien och nach esou e Kooperatiounsbonus, déck cool. Et gëtt ee wierklech belount dass een dat Turnéier zesumme spillt, dat fannen ech halt gutt. Wär déck behënnert wann et net sou wier. An mir man déck vill Sternis plus, well mir bezuelen jo guer keng Entrée méi. Dat ass jo déck den Cheat. Déck den Cheat. Markus, wat sees du dozou? Das Turnier hat begonnen, endlich, ich kann's kaum erwarten, ein paar leckere Fischlein ans Land zu ziehen. Ha ja. Ja, ja, das Turnier hat begonnen. Mir si scho bal fäerdeg. An der Paus sichen ech dat mol no, ob ech eppes fannen, ob d'Angelturnéier nach Hints huet. Wann deem sou ass, jo, da ma mer, denken ech, nach schéi mam Koop. Fänke mer schéi vill Fësch. Sou gäil. A mir kréie sou vill Punkten direkt, Mann. Dat ass sou nice. Bal 150.000 gemeet. Nice. Ech hat meng ech scho 70 an der Täsch. Ech sinn och bei 120 oder sou. Yes, ech wëll just net ze vill fannen, net dass ech gespoilert ginn. Ech géif scho gär wëss net wësse wat ee kritt, nëmme wat ee muss erfëllen fir alles ze hunn. Jasmin, wann s de am Stream bass, ee Moment just, ech kucke lo net deng privat Noriicht. Ech kucken se gläich. Nodeems d'Ronn fäerdeg ass. Komm nach e sechsten. Ich weess net wou de Ben ass. Do sëtzt kee Fësch. Hm, schued. Do wär nach ee gewiescht, mee do kommen ech elo esou schnell net hin. Ok, also do ass iergendwéi en Problem bei dem Mario Kart. Moment, ech muss dat kuerz kucken. D'Jasmin schreift mer bei den MK8DX Results 2019, déi an den Archiver sinn. Oder wou sinn déi? Déi man iergendwéi Stress. Äh. Ah, déi do. Hä? Iergendwéi huet d'Jasmin do. Nachricht lesen, jo. Aktualis ah, mee du aktualiséiers do, ne? Do pingt awer, gëtt awer kee gepingt. Hm, komesch. Ech kucken dat nom Stream. Ech weess net genau wat d'Yasmin do lo mengt. Wann s am Stream bass Yasmin, so mer just herno wat genau do de Problem ass. Well ech gesinn direkt lo wann ech do kucken keen Problem. Ben bass de do? Falls jo, kann ech d'Ronn starten? Oder kucks de dat och grad no? Oh, mäi Männche leeft fort. Ech verstinn nämlech net, wat de Problem do soll sinn. Nachricht senden ass jo verbueden, lese geet awer. Wat jo och soll sinn. Deen eenzegen den do däerf schreiwen bass du Ben. Du hues déi eenzeg Berechtegung. Liesen däerf halt jiddereen. Ech man dat elo mol sou. Keng Ahnung ob dat fixt. Mee bon, dat ass da fir nom Stream Discord anzestellen. Ja, ech muss nach meng Saache verkafen. An da kann et weidergoen. Wann deen direkt ubäisst. Ah, vergiess et. Sou, ech denken dat war déi lescht Ronn, Ben, ausser du hues Loscht op nach eng lescht, allerlescht. Mee ech léisen dann nach meng Punkten an, soubals du alles gemat hues, Ben, an kanns goen an sou. Äh, hallo, verkaufen. Ja, an dann ass 12 Auer. Ech denken, da si mer fäerdeg mam Stream. Okay. Jo, ech soe scho mol villmools Merci un de Ben, deen hei war, deen dat mat getest huet, och un de Mike, dee Moie gesot huet. Et war mega cool. Ech hoffen, ech konnt Iech d'Angelturnéier an Animal Crossing New Horizons méi no bréngen, e bësse weisen, wat dat fir en Event ass. Mir gesinn eis sécher nach 3, op mannst 3 mol zeréck. Well nach 3 Eventer kommen an ënnerschiddlechen Umgebungen halt, Summer, Hierscht, Wanter. Ok nice, dat heescht e Mëtte ka mer relax déi 300 Punkten usteieren. Wéi gesot, wann no 300 nach iergendeppes sollt geschéien, dann gitt der muer driwwer informéiert. Sollt eppes Spezielles geschéien, eng Cutscene oder sou optauchen, dann huelen ech et natierlech op a lueden et dann am Nohinein erëm erop. An am grousse Ganze soen ech Merci dann fir d'Nokucken. Ech léise lo nach meng Punkten an, dass och jidderee gesäit, wat do nach sou kënnt. Ech weess jo lo net, ob mer alles hunn. Fische verkaufen, ech hu keng méi. Ech hunn 89 Punkten. Ok, dat sinn 8 Kaddoen. Nach eng Kéier de Fischstab. Also wéi gesot, d'Items widderhuelen sech sou lues, heescht mir hu sou zimlech awer alles krut. Déi grouss Fro ass natierlech lo och, Angelrutenhalter, jo Ben, brauchs de deen nach? Déi grouss Fro ass natierlech och, kritt een am Summer aner Saachen wéi am Wanter oder hu mir quasi lo hien komplett ausgeloot? Ech menge mir krute wierklech alles. Angler Shirt, ja. Kréien och näischt Neies méi. Misst héchstens nach e Buede ginn. Och rëm en Angler Shirt. Ben, ech wënschen dir scho mol e gudden Appetit, e schéine Mëtteg an da gesi mer eis jo méi spéit enker zréck fir nach e bëssen Angelturnéier ze spillen. 300 Punkte ze erreechen. Ech sichen dat souwisou elo no. An jo, ech kréien tatsächlech näischt méi Gescheites. Vläicht e Mëtten nach, mee de Moment hunn ech esou vill duebel krut. Geet alles raus fir ze tauschen oder schenken ech menge Bewunner? Keng Ahnung. Mir hunn e Full House. Ech soen dann Merci fir d'Nokucken an bis muer wann d'grouss Finall vum Ouschterevent ass. Gudd Night.